Ke mami pakapinipina katay kia mo ni turang. Ana bong enda inday ni ki mami maindo numakati ko endo na bong ininganga. Ke mami apa katubo ulu tumay na loma ni tolu na singa ni kuwa turanga. Sa tava ke na eloi ki mami ke na ului ki mami. Ni ki mami kilani sanganga na ni mami kelo. Ki mami kelo o takiti ki mami garawati ko endo na kelo. Sampai bondo ni bau ruka. Sekali baka malu-malu mutai kia moni na bulu-bulu kena kau-kau ni mati. Ni baka malu-malu mutanga na mati kena kau-kau ni bulu-bulu. Ni boso veke mami anda indai. Ki mami revi kia moni baka binaka kena no moni serau. Turanga na alo tambo ni koti ki mami na bono tito moni no moni bosa. Meki mami na suka tale katoa na mata moni. Sota na ni mami malu-malu mo ni bokota ni mami val-valda. Masuk na baka binibinakan na tamo ni Yesus Kristo na ibang bulan din ang loloma doon nga. Amen. Tapi sumutala ng bukit na inday wakalungan tatay kaya tapatan na kalo. Tuman tanong tawa ka binibinakan sa libuan na kalo. Intara nung may isot na baka liliwin ng bukit na inday. Kaya muni natin ko itumba ni to sumay loma. Isa nga woto so nindami-dami lomang go. Isa nga ni may dami tunga na kape de tung ngombale te totoka ninda bere mata tiko ni rongo tiko na bosi ni kelo sa kenda bagi mani sa tiko ena ada tali ni ngone turang o Yesus Kristo kemani na viti ni angoi Kristo bina belevo kemdo na kaif na Christian Mission Fellowship na mai meke tiko ne kavinda indai na belevo kemani na lotu SLA na lotu Katolika New Methodist seo Anglican bina wale bona tikurau na kabini singa indai nda sa bakadabara na singa ni tu da ketale mai na mati sa bana mata tiko ningo na kena mai sobra kina ya lo tambo ni kelo mai biki mami mai viti na ngonongo kim sa doko bata tiko na be ngasile ni be sunglutu biki mami vidi baka na program sang ningai yambaki ngo sa vidi tiko mai na ambaki mami kaindo wasi miki mami daka study na muani madawa mami kaindo le bunau ena be bunua sekata lindo na bono eviti ki mami sengani lau kina atu lau kandabu atu lo mai eviti atu sawa mami tarake na be bunua ya amaleta ni sa bole katiko na nona le sumai na lubi ni kalo na bole usar na tiko rawe na kabinda indai biki mani na lau tiko mai na be mbongi ana rona mbongi saoti o tortikina na leso ni membaleta na bei ala alati na nona tanta undina ena ala membaleta na klo klonga ni bei alati. God is a God of covenant. Sega bakantua ni bakadala kata ko koya na nona bei ala alati. Ngau na sa mai tangiti kino Joshua ni rasa nruka mai ai na Israeli. Ramati ndona iwaselevu ni sotia. Sa kamura ulu na kubuni soso mbasura kana na isulu. Tukuna na kalobe Joshua kunya tangi kunya bararau takiko. Kemuninga ni sa bakadala kata kana beyala lati. Ninga una ngata uzalata kina na nonda beyala lati watekena klo. Na bununga ya ndo uzakazaka kina na teboro me bakalolo matai kenda. Iendona kausa reida na nonta sa senga ni kauai na be kain tanto e ala taka ki buana kelo o seti vira ni ngona ika 5 ni ambaki ni no kola bata tiko ke Yesu o se dorbo o sa sulia na no gombola be Yesu la ko memong ke mai tiko buta kalaka o sa tiko na no lo mani bai na kelo lo mani lotu esele ke mani no lotu esele kalau sebab kalau ngata tegi au ngama na lomani lotu esele. Sekani ngoi mai kalau ngata na lomani all nations. Donaka nandina ni kalau ni dandina wa. Nangau na tobi mati kino randini tobi ko na cancer ni sudu stage 4. Au sekani tabuto talento na masum balau ni kerembula. Au tuguna ngabu anak kalau au se dorbo au sangarabi kemani. Rangai vingole ake na dorbo meralai marau taka na bulan ni burura
au sasuli au tu veki moni. Prala sena luvengu, tukuna talenga buana kaluya. Ni sanga vantu ni uvingo, mamala tana chama esa dua tini kabitu, na vi kabinaka kedenga itaka mainaki. Ni rongoda, na binaka sanga ni tiko i New Zealandi, se tiko i bura. Chama esa dua tini kabitu, na vi kabinaka kedenga sa takanga mainaki, wana tamani na rama, ko sanga buana vi bukaki, se laurevi ko endona yale alo ni vingo leaki. Raumbula roro na otingu watena luvingo. Samba ki tolu sanga bulu bada talengo ko tukune tiko na Kansas Stage 4 e kau ko sanga, e malumalungu. E kau ana e dai Jesu. Io mo e andrava na mumbula ni vei wakani wate kei koe. Saka ni o andrava na nomu lotu, sena nomu i tutu wakalotu, andrava na nomu vei wakani wate kei kalau. So I think that God is a God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. Saka ni o wakau ale taka na nombula. Au sa rede tiko mana 5 sahulian bagi ang bakingo, au sa rede kina na kena wakanto mumbula na lotu, malatan san tonu makatiko na ngauna na ibakatakila ni noa. Sar lebu na ibunao, sa senga na bibutu ni sebisa. Ana kasaya do tiko na ngonongo. Rani o tangi vivi mana alta, o lestale, endo tiko nga numbula. Ana kasaranga saya do tiko na ngonongo. Keni karua, na tamata sa senga ni via wili ka bakalebu, na bosa ni kalu. Kasay wata o tiko ni ngauna. Bata-bata na nonta loloma, na nogi tutu wakalotu ngoni yung gasilebu ni All Nations Christian Fellowship ana senga ni unambula tau mundu kina. Ona seka talaga ni mbula tau mundu na noguleu ni All Nations. Ona mbula tau mundu ena ne rauvi wakani watake na kalau. Wea anaka mbimbi menda kila ni kalau e kalau nga ni vi wakani. Ento mataila lai wana kalau na vi wakani. Ninga ona sa wakaioki na mo komita giko. Ona ngai reida na matai lalai, koe sa kalau matai lalai hindi na saranga. Na matai lalai tu na koe vesa kaya, au sa wilika na waini matau. Na matai lalai ni kalungo. Ya kia vinaka tiko, na nanda viwakani. Wa senga, na oda na ngauna ni nanda nrenri. Malata ni na senga ni na baka bole katai kenda na kalau tu na tevita, au sa yanga ngaviau, me utoro bole katai ngabuana kalau. Kena wakabitia, kena walang tuna ko, the nearness of God is my good. Kena wakabiti taka, na nona boleka ngabi ona kalau na nungu binak. Saka ni boleka na mateni tu, se boleka na lotu, boleka na kalau ki beikanda. Na reida, na beikabi binaka na nronro, kina nondambula. Sa saka talaga ni saramiti ko na kalau. Loma ni lotu, sa wakatunga endo na songgoninga. Dalangan dalai sot dalai sumai. Da dolan non dei dol le sumai. Da kauta ni non da tu mate, da kauta le sumai. Gona bonua, ona mai seriki kina unta betingo ikia. Vos tigo via una turanga, ndu na turanga tigo iki, e to bigo tigo na mate ni uto. Sa wakilati ko ni sa check ko sa senrawatiko, ni ko saranga na singa ni no mo bakamulai. Na kalo na bakamulai ko niko. Dona operation na nakama na kalobo no ngau dami tu kinagori. E kau tatani bondo na mati ni uto. Ko na ba mbulai ko niko na mbula mbalabu. Ia na kau to mi mati tiko kina. Bala to sega ni obuli da rotiko. Na no mbula ni biwa kani wate kena kalo. Tu na tevi te anga bio me uto mi mati. Me obuli da kina na no gile silis. Kato toka na to mi mati. Mate ndo libu kina na ngauna ni boleka ki wana kalo. Olistiko mai China, Korea, i Japan, na kaulut, na lamanga ni mo ni mada sawa, mo ni ambak sauti. Santona kana non ranganreva, na kalu, na kai Korea, na kai Japani, hoira na kai China. Maleta, era sakila, ni salasu tiko na bura-bura. Salasu talitunga na mate ni tu. Alau tu mengo na saini no na lesu mo chisu, tamata sanga iwelenga. Na inaki ni non da rumai lotu, saka ni baleta mo lewe ni ndo na isok lotu. Baleta mo kalungata na singa ena lesu mai kino chisu. Na ngau na mai bi Abraham, mai bi Atama, mai Adama mai bi chisu, asing ndo na isok lotu. Sa gotio chisu sa tegu no to apostolo sanga indur na bi isok lotu. Kapaka toka in ecclesia. Ecclesia, the called out ones. O sa kalimitan ni may nabuto akin na rarama,
mai na lasu kina dina, mai na ndruka kina ganga, mai na dha kina vinaka, mai yeli kina bula tau mundu. Au sakaribita ni mai kina. Angai toso sekan takai rede ni kua, so sa singkilati ko ni sa nomol tunga no bula. Tu ilo monggoka, wakasar tuna English milo malai. Ni lantai talangan itu mbah, wakatalangan English mayeli. Ato sartunga na ngono ko. Sa sianga na baka bindi binaka, bagi menina lotu bentiko. Sa sianga na dui vosa. Sa sianga na prophesy. Oh, nangau no tiki uto sumeki na 1975. Isa lako tu na sokalo. So nangau na sianga saranga ni punau. Sa message nga na dui vosa. Kaposikin na kalo. Na tamate viviva na altar. So era gigi tu mai na mataka na kau ko ni kalo e kavi i mai mai lotale seran tabu tunga sekan itu ai via backslide revi tu ke dengan lo mani mai ni kalo era ngandreva mono da mga fakki na biwa lotai se matalo tu tabu mer commit kina pala tarawara katiko na singa ni nona le sumo chisu ena ngau ngo sa senga so sa via bestu ngana lotu bestu besa na cell group. Yo tu na weekend angori sa sign enona le sumochi sa nambata di loloma. Ngai viti sa lutu saranga kon tuira na sokalo. Kelawada ba tal. Malata ni bakataki lekela. Sa 80% nan rawun-rawua. Irkeda na kaiviti. Irkeda na kaiviti ara lutu keda ba Kristo. Era tigo na loma ni lotu. Iara san rawun-rawua sartunga. Olo sa ulo pasyente. Ranya tiko talanga ini Islandi. Unra-unra tiko. Malati ni thalata na loma ni bai ni be marro ini kalo. Nan ra-unra o kaya tiko na singile ko endo na spirit. O singa ni na reida. Anangay kilanga ni sa manifest mai. Na maten tu sao ti dona virto na minista, rato ya ruan ra wada na unto na ambaki. Tu na bion do virto na minista. Yau na isa uturtingo. Sanga na sarani stabarano commitment. Okay, ken 2 million in dona ambaki, onan rabun-rabu atinga. Babo ni olako na loma nimba ini kalo. Kuni ba kawale taka na loma nimba ingo. Tebita na same rosang bulu kabitu, 2 kinaba. Tuno ko ya rarama ni nongumbulo choba, o thei me una rere waka. Akau ko ni nongumbulo choba, me una tagaya na buku idei. Ker sa tuwi walu na matango na matai walu lebunga, erna tarrambe kambale. Ker biya kanina lewengu, hirangar, erna na tarrambe kambale. Yang doa na kau sangan reba, ngori ngau na sangat etik, yung miuti ko nga na bali choba. En doa na tui, tu na throne, mengai data na throne ya, mengai indiba na bali niklo. Ngatu na koya, me ureve tiko na langi choba. Ang kaya taru tiko na bali choba. Same walu sa bulu kabatini, e binaka doa na singa, ronga da radio mai, doa na singa na nomani loma ni bai. E da indo nundo le singa na beti kena tani. Tiko na loma ni bai niklo. Ngo na loma ni bai niklo. Singa loma ni bai niklo na. All Nations, se CMF, se AG, se Wesley, Ngori, na label. Ningau ne vina katiki na me register anto na isongo me nandua na yadana. Kaya register rao na matinitu. Ako torikina na yadana na All Nations, na CMF, na KAIF, na Wesley, me register. Nandua na yadana. Paganga na cooperative, dua bata cooperative, nandua nga na yadana. Ya na kanti na itigo ilomongo na bosse ni kalo. Eso sala ito nga na label. Sa sing niya sa rakina lom. Baka nga natin sama ni. Tuna ni mackerel oil. Tuna ni chili sauce. Dindi kita kena label. Doon nga nagatigo ilomon haika. Doon nga na so sara. Basura katigo ni ko na label. Mekenra. Iku singko kuruchi. Mukan ron di bebo jiko. Lako mai na utona, marai no vina kakina. To toka na nona loma ni bai na klu. Tuigi ana vinaka. Tuigi ana mbula. E faili ya o setan. Henti na ya, usen tu na tingo ndona ka. Endo tal no takabia o ya upralasi. Tau kana ono na buni wai, sabu na suitu ni takum pralasi bondo ya do mat. Ana karrida.
Rosa ulu wata na undolu. E saumi. Me roto baka muleo. Roto ka pralasi bakan tua. Ngai fail ngana roto wata tu sa. Na loma nimba eu tiko kena. Usa awase eu tito ga. Kali manisinga ni pulo machi rono tolu rosa ulu. Roto ngai lawan na bitina ne usa tu da gitu. Mata tu nang abir tu tambah kiau ni so pralas tu bitan na Facebook. Tu tambah kiau ni wilcian tu bitan na Facebook. Kau tel ni bunta. Orang tambah tanta sa pralas. Dona tambah kiau tali satu dah kan itu tu nu nau. Satu dah kecinggo. Nasu itu tinggo biau kah PP. Angon ni. Kata kamu. Rata kau tering orang bunuh ya. Oh tu dah keraubat tal. Oke kisah sulia roci sung tu nelok ni mata bobi patemio. Na kalau batanga ya. Sulia. Ya na kalau ya. Ona buna utagi ko na ka bini nai. Iko lako tiko meni ko. Ena dona ka. Singno lako meni ko mbalata ni utiko, se mbalata na songongoka en due baka yara ratagi ko mai. Singni ba ratagi ko mai viao. Vi ko. Mbalata na dao. Ko tiko ni ko sale su telenga mai na no mo be mataka. Dona ka na no mataka. Tako sorau tiko ni ko. Não tá claro. Não havia loma ni valeu. A boleh kan tina tiko ni lesumai. Nangone turanga. O Jesus Cristo. Au tu no boleh bola kata tu na singa mai biti. Dona maram salah kan. Total. Masulak yo manda. Ada mo masulak. Me ko aku nimbuno. Au ka ki mani. Wala ba na ko ni nungu masu. Na kata-kata la ko tunggu. Iko sana mbuna. Hui. Ya patau na mantangan ko baos. Ka ngolo tsumo igina ko. Tuko na nga dona turanga nila ondo utiko mai tamabu wa yo John School. Kemuningo lebu bikemuni nikile kwa. Ko dona turanga e butuni au na udu mai nduru. Redo quando na kalo ko tu bitawala na lesu mai lepono ni sangat ko me kere na kalo ko ngai roti na ngon sanda me kere kina sa bola ka sara ni maka me na tuengo na saka ko tvale pata sara na ngo ko kere na num kalo ko ya buru-buru sa ala ko tu na ngono ko sara ni obaka kata-kata iko na kalo ko aku ko teltunga ni la na ngono ko ekini ana mata-matango kira kita lo kita ngasenre ni turti no mata-mata uka ko ndrau mata-mata da bara tungo u kita mai lepunon ona na o mon turti ngai sing ni bina ka tu na isul ni kata-kata tu lo no ba tungo sa sing kila ni sa nunu tu na ba o te am ngai sotel na ngone ngai kitu atil ka romo yanra musti ra ketengo ada ba kami baka ya ko kochi ni la ko kochi ni la ila bongo orno lantikin lo manipul ni debata tu rata langan olante lo mani obani dio kata-kata tu. Ndo ngame pata tangin ngine takabi ko ito na noti o marutak. Ya saka ko din nila. Nila ya. Saro ni lulunga kina nung bulan ni bioka ni batakena kalo. Balate o chisu ala ko na ko bilatai ena ilavo. Ni avole tai ko chutasa. Wa ni libutan ngana tamatulutu. Karena temagitu ngana ilavo. So velutakan na ndona garabi kalo me tuira velutakan na taka me tigo yaki au sirin la korani lotu ata uyan ratiko nikua totoka reda singa tambula ko me lotu kunu ngai living an do mati ana livi sanga na bete an ndu ya livi la ko mai buana kalo mai garabo ka bina kana kalo meleta ena totoka biko ke tu tiko me lepono ni tinga di wol songul korua wol songul kaba ana ngone antara invasion ta kabuk Israeli I lepono ni ana operation peace for Galilee na mati baka ngata tungo mai Gaza sisilingan rana tamata kim sali lolo matalitu ndonongon ni malake ane tambu lotu kima mindo masu na kabi ko la sar TV Ike mo masu ko sa le kaneli untuk kene baro ya masu oti ima mbosi vale lai ima ngale kanawata ko sar le kaneli dona singa vara usar tunga mikima milotu sata rumbi maina atek ngasau ni tunambu ni valu ni sabu nga maina ngasau mata ni kamata kaba ndawera
Tawira mo kila ni o sambula, nge on gasi na bunua, na bomb shelter. Tu sultu wiki men ako fire, wono monduri kina, men ge o sumuli suna vanavan. Kimsan tu wasitu ya. Ia mo tawira mo mbula. Ngauna ngai lako mai kina na tengo kimsan tawira kimsan gasi. Ungeng kastiu mo gusar ngon sakati menongoni malaki ngo. Mata. Nunu mo sa launga sao. Mata. Sabada. Ada mata. Tuno kaya may lomalangi. Hada buti lomalangi tu nungune tamu-tamu lotu. Okay, wada may lomalangi. Narto na runga da sana wan telefoni bo na lawa niko. Okay, tu saranga no wan telefoni ko. Nangau ni ndo mulenga na banuanga na matai mai o lomalangi. O lotu se senga ni o lotu. Beleta, po nuanti na nga ya tigo kina na nomu inui. Tigo kina na nomu minaka. Donga na kau lutu ko sama tenga ni ado cisu. Ya tapi sih no cell group sih gina. Oke, saru kalau binaka na kalau gue. Ya me tamata. Asenga ni boeng dua ura. Hotel nota tinggal nona turangan. So nona tu pia lewa na kalau. Sembari tinggal ni bunau. O tinggal nongkai bunau. Bunau ngona bunau. Ona marotaka. Ia nambalau tau balelai. Nona turanga. Hotel nota tinggal nona. Tong balu tunggu makona kata-kata ni singa mai biti. Redo ko tamu ni buni kawi kali. Rungu binakan tamu saru ko ke thingina. Tangana ulunan tona okan kawi ka risar kita ke kakwa. Edala na kalu. Ida manta sa sulit tu na kalu na lang kata lo ko ni dal na kalu. Hari buni kawi tamer ngai buana ngai kalelai. Na melen itu ang nawa ngai buana temen kale meruisau. Me buani kawi ka na melen buani melen me buani melen na buani kawi ka. Kona ko ni thangya lutu na nona mofi. Ngai ban reti ko nga. Ni salutu en tono buani kawi ka ngai lintir na ka endrena. Tu no ko kia buani milenia. Au sa mate wakantua. Oyau ki ukaloya. Na mileni le buntu ndo na bura-bura. Mix wata mena babukeni utugula ka hendre. Ndona ngana nonta do via ndona ka you just a slab of flesh. Ndona ngana kubu ni soso. Because of that breath of life you are something. Sangana ithengu ya. You got nothing. Na kaundura toki na kaundambi tunguro ndende toko mo reideo toko mai wanga toko mena matamu. Matare revi naka. Balata ngana ithengu nimbula sulevi ko na kalo. Na ngau na ngai pikta kata nikina ko na ithengu you are nothing. Baka tunakina nandau ni same. Me paka bini naka buana kalo. Kakeda ngasa thengu rawa. Balata na nongu thengu tiko gori. Ya kwa pasa usoma ndevi kwa. Una valeu. Olmai. Tamo ni naturanga marama mbale ni nanda bono viti ni sa tiko yo terroa. O wataranga tiko no basa nada na terroa. Ada ba. Por ngoti wale o na pa mauri ni New Zealand. Waroti menda na vuli ni kwa. So wika mani sangat temper tiko na pepa na round pepa. Kuni sa sangat tala ni viti tu mai kia. Aroji ki mai ngana tu mai viti. Ua tala ni via lako tala ni viti. Ngalonga ni sarotu num pepa. Kua tala nga ne watalu ni sarwa kaliu. So nangon off takati no talu ni. Mat mai viti. E rasa vina kata tunga. Imbasi ka na 6400. Ninga imbasi ka na 0064. Ira sembar mandana hello. Atili beba mai. Empaisa no mani grem. Oh, ira mandana sing kilatu no busing ni vuli. Ra kilawa bina kana mani grem. Yo, ko ngone no warong wale bibiti. Malate kia. Nan rabu tu kia. Tu dengan tono pungong ko mena korro. Rambel beranga iro nanto umbuli lawo. Saya kata limber na viso, mi hamber seranga na umbuli lawo. Sabi na kaniko na torti ko weekend ento na lesson na lawo tinga na bunao. Na nona isera o naklo. The presence of God. Goka ento na kambimbi. Wana klo.
nanona presence. Era tukuna na tamataganga ni klo ni totoka dondua nanona presence na klo. Sakabango na klo vi Moses dona engelo so satala. Koe mana kai kotike muni ya de kanani. Uni nanganga ina ivalu. Uni na le ngunuba na wani sudu ke noni. Oyao au sana sing lago batiki ke muni. Kabango Moses. Ke uni sangani lago batiki ke mami. Ni kakuni wakatarame ke mai mute na bonongo. Au sangani talita ka murida nanganga se mo ngunuba na sudu ke noni. Au ngandreva monetiko. Kabango na kalo. Au na lago batiki ke muni. My presence shall go with you and I will give you rest. And dona kabimbi ni tiko na kalo. Nangau na mbuliki na pura-pura. Dona kangai raida na kalo ni dha. Ni tundondo na tamata. Sangai mbuliki na elewa. Ia ni sambuli ote oyatama. Sembera na elewa. Na leo sambulio tisara tiko ngai loma. Senga ni aru duindu imbuli sember senga. Nyona raiva na baka tiki bu wasendua. Ena tiki ne rosanga bulu kabitu. E tuku na tiko ikiani ni rawa ambuli watanga mai. Na elewa ke na tangani ia se buni tiko nga na marama. Watongona na batiki bundua tiki ne rosanga bulu kabitu. Kana babalanga usana Wilika ni weekend na so God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them. Roambuli matangamai. Ngana rosambuli sa raiva kina na klo ni dhani tundu na tamata sangai wakamodhiri atama. Ken ruto yata mangai uduno moko na suni sere na mawi. Ngai muli weekend. Totoko biao. Naka ngai kai na kalo tunu mangoka and God fashioned the rib. Ngai hukuta kokwe. Ka ando totoka kina irna marama na non rambulanga na uku. Kaseng ni dalaya. Oni uku tiko. Tongbe na sau vini bore revinaka na ibaba ya ni ondur tu matani lelo me chinkali marusa bula miniti he fastened the rib sangani fasten na tangani ke baka fasten tangani dono buru ndota ni osaji ya buru bile daki dila saranga o sa tiko kina fesen tunga nele ningau ne mbuli kina yata mangai bakati ko na klo na were uiteni na mbale ni bosungo Eden the presence of God na tamate to toka nga na presence ni klo sanga ni to toka na loma ni vale ni lotu se to toka na vanua ni daka na no mu to toka tiko na presence ni klo Wono talanga endo lago mai kina klo rondo ngai mai vita la noto. Ni da tiko na presence ni klo na klo ene tiko talanga ia. Ngana isera una klo. Rondo ngai vita la noto ki atama. Ngai dona ngau ngai lago na klo sa ya like o ya atama. Sa senga ni tiko na presence ni klo. Atama sa tiko ivei. Atama senga ngai tiko na mai ike. Na mawi se ni matau. Ngetu na makoya nanraki sa sotaba ngana taunda ko ni presence ni klo. Au ronga na tomo muni au rere. Au ngai vuni teki au. Balete ni salupa iwali. Because I am naked. Lupa iwali bakayalo ya ken malumbale ya. Ni salupa iwali bakayalo mulu meyali na sero ni klo. Viki kevi loma ya na bi matangali mbate kevi. Tiki talangai loma na bi matangali ndrendre keve. Wilikina na ndrabundrabua sasa kurikuri ni matawali vitali o taltala. Ni oyali mana present no matuwale na sikuri. Aba bali ni matuwale tunongo sa senga ni wili rawa.
Nangauna ko kasa nambang tua sartungana na irangi ni setani na porla ka na matabu vale. Bera na AIDS. Sa nambang tua sartungana na kakabor-bor ni matabu vale. Sa nga nimbalata ni Rabi Otini da saraya lingamay na iseraw ni kalo. Watula ka tiko na Otini nando na italtala. Sakay lang na randini. O tal-tal sa bibado tuloy ko. Sino bibado tingo tal-tal? O sunia bibado tingo po sunia. Yangan in dahil na presence ni Kalo. Kababala na matubu vale. Bayanon rambulan ng wane. Sa nakabati ko na tiyan. Roti ko nang ni pandemic ya. Lo mga ni ruan na baki. Ko na matubu vale kaboro. Engirite ki mebiyaw. May umasula ka. Basang bulu bata na undulu. Ruangan na baki. Veisinga kelai tini na matabu vale. Alako tunga na kaboro. Balata na daw. Ay aling amay. Natamata na presence ni Kalo. Ni atigo na presence ni Kalo yatama. Nangaw na imbuli kino hivi ngay vango ko yatama. Sa swindi na may na swingo. Kalewe may na lewengo. Saka ko o yaw ngango. Nangaw na ro sa tuki na nataon ko ni presence ni Kalo. Ngay tarmango na Kalo. O tigi ve. Orngotan na tomo muni urere au sabuni te jao mbala tadi salu boy wale o sakana mbeka mana kau ko kai ko makaku ni kania kana kage tu na yatama na ya lewa o suli biao ni da tiko na taon tako ni presence na sa kurenga na matabu wale kene wati ya etali ya daldala kene kai witi nda butuniao enda mangosa enda tina ena bosongo na pretending dalagan mango bulut oh riri to torno bitini untuk kila binak metakan lalu tuna stadium, sawa kila tigo sona ya babala na matakan ko, sana kekaya, lulu mantabi ko itu ya sam, ibu kibang ko geri lutina, buki terus ko. Kila ko ni saya babala na matabu balenga, ko si tikun tuan kina na sawa ena buru-burungo. Kakek ngai mai tau yabu, sar tau yabu tu ena ndala ni bala-bala. Na bu valen tuan tigo kina na sawa ni kalau. Hana kai kure takatukina. Ie kure takarango setani. Balata ni hayal. Ni ali mana presence ni Kalo hivi na bunoya tumbu rauki na teboro. Ngai ofa takabua na kani buru-burungo kaniango. Ngela kamo yatama me bangera hivi mai satu ni wana kau. Ya kan tu patumbul kina tumu muni na marama. Materora na tudala mai na tundur. No memela. Kang ako yatama kana. Moi. Yan to pantumbul. Ni sara rongo mai nandong memela. Iyan daw kau kuangan nandong memela. Ni anda eli mai na presence ni Kalo. Lama ni mai ni presence ni Kalo. Na tiko nga na order ni Kalo. God is a God of order. Tuno tiko kemundona tangane bawati dolo mani rondi otimdo. Kemundona le bawati submit to your husband. Submit. So nango kasa kana kupu bina kasartunga na osi. Kareti sa ngutu ati ko ilio. Matanggali tabo inaosi sa patakaw yung mata na kumbi mako na mata na kubu salang ngamay. Batan rosati ko na taon-taon ni presence. Edala ya. Ngagaw na ora teki para mawabu kikina o sera. Takabang ko ka. O ekatugorin romo debat. Takabo te pram batan maramare rito toko sera. Songa tu na katuningon na Kalo. Atau sa nangaw na sakadi ko hibi, sakadi kino ko biya Abraham iratu, my Lord. Ang ganda lawa na katuningan na Kalo. Sangka indambil tu na position, sangka imuring anak kareti. Yang ngono ka salah ko man human rights. Lo manimbaing ko, liuting nga natangane. That's biblical. Sabi na kata may blessed tayo nung matubal, rulang ko ngaiki. Ngono na presence na Kalo. Wah sianga na liusar nan rendre. Alau ting mani human rights. May bidi sa kukusar kaya na basangay. May tutubatan ng tuntuno. Na buru-buru na demokrasi. Na demokrasiya. Baka turmaya. May tutubatan ng tuntuno.
Kunra kuita na ngone. Rasanga ingava nga na ngone viti. Kila na ngava, na mbe iliu talivali lai. Bata ni sasanga na kuita. O viti sa roti ko tinga na kuita. Tira na ngone rotungo me viti. Ndare talanga ni akai vito kila ba ni sona kai viti tunga ni Islandi. Sudu mandanga ni Islandi. Dono kor mai verata mai na lot. Kila tingo ko tukai talangasi dona nungu nei rogowati. Maram talanga na lot. Na lot do ka beren te kitu rongane da. Ger sala ko merasa sulumbul rakolo tangai mas tu nambungan ngo. Isa na lot ke tu idabuti na Ratabacaca. Turanga ke musamara ni rasa kaulo tu na lubi Ratabacaca. Ia rasa kai na lot ti ko nga. Sakes te gir seranga na lot na budungan ko. Ya son tamatanga ni kalo juga kia. No na presence na kalo. Na vanuango ka ambai valaloma kina na tuakana na ngone dinrui. So na no mani valaloma na ngone dinrui seng. Ngone dinrui ndina. Waka tia kede na yao. Marau waka vura wala marau da. Lako na puno andrabu isinga. Ata na mbai ni waka kania na kenra bendo waka. Dina tau doko ya. Ngai buto ko ento na waka tuloa. Maybe sao mele sueta mana. When he came to his senses, tuna ko isa may vale sine naman rai. Gai domo na nga ko ento na kamay vale. Saka ni domo na ko ento talaga naman rai nga. Sine naman rai rakana mama uhotu ya no yao. Sa may mati na biakan. Ona lago beta magu. Ya na ko vale. Mo koti ko tamana rengu da koti ko vale. Tukura tamana ndo vato tolo. Kau tong may sulbinak. Hurry, bring the best robe and put it on him. Bring the sandal, oy baba, and the ring. Ring the authority. Robe, the spiritual covering. Sandal, lenu matawo vale. Maroi saranga babina kau ko maulu na do evana. Moku na bulu makoro. Nangau na sazaka kina na meki. Sarungoda na tokana. Na saya do na meki. Na meki ni dawa. Na talimu ko yali sakune. Tama musam sulibuana robe to tokan tuan. The best one. Santa Rocco, nei va na mama, kila na mama rai to toka, konta ta un divo menon, Santa Rongonia. Kono bulu maka hurun tuan lo mani baingo, sakena. La ko na tamana le tu na vi, lubena. Sino via la ko mena meki. Ngai vango ko. Na balabu ni ngau na rutiko vatakina. Senga mandanga ni ombo mokote via ndo na me. Kira ukana vataki irna no kitokan. Na luvia mo to vaka sangu ngai mokuto wa na bulu maka uru. Tuna tamani ko singkila no mo keda be katungo be mo kutanga na bulu makauru mo kuta be antar ngana rob antar ko singkila second ni kila vango na volta balang. His older son was in the field, not in the house. The robe, the sandals, the rings for the people who are coming into the house. You can be in the church, not in the presence. If in the presence ni kalau tal. This is the presence of God. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Yana te vorosa sangat ni kuah molotu kuah ngane ombulaiki. Ana kau struggle tu kina nangau nungko. Oh na blessing itu na loma ni baini kalau. Ya kalau kata taki. Ampa kisah tu winta kana National Farmers of the Year. Mata ni kaiviti. Ratu wango nangger kalsa. Kima mi kurumbu ini kaiviti ngai tal. Yan malah ya kita tal na berente gitu karena petrol apa gitu. Usah tu lebih tal ini karena berente rasa tu minggu. Isa kayak macam kita tal. Minta kayak ruang itu lebih, batana crop farmers of the year. Untuk yang tiada tapi waka 1.2 million. Rau nonton nandalo, naruro, nangguawa. Minta kina. Itu boleh anton belau. Dona dairy farm. Singa ya. Na dairy farm ko boleh tak itu na 1.8 million dollars. Kira usah na turki ni dairy farm ko tinggal yo kalan tinggal. Kira bitang noti na no kira may biaw. Mengulang ko kalan ni kira nang isot. Osa tu na bi ko ya. Ang kira may wa. Ni usat na farm ko boleh tak itu. Obia boleh na no mo dairy farm. Matengan di taro. Kata kaibe. Kau ni tal. Ang kira tal na mata. Kaya rito minta siya tu nito na kani tal. O din nadam mata ka. Ora tam da.
ngalumba lau toka. E na hatang ko tiko me vite warongo te tiko na hatang ko. Oke kirtal ni mataka. Mataka. Adamo via boli akina. O ya using song na isong loto tiki nango. Au bina kata me nango support. Au sa titi esa sing ni viru rau na ilavo ni titi kena rambili pun dikai bina kata na kalume daka. Au sabi wata ki Paula tent making ministry. Nambela bongo. Au ngai kirtal ni. Gire no ko na mata ka bango ko ko sa buli ta ka vi ko na no diri fam. Buli ta nga na tulan ro no ndul. Musu tani saranga $1.5 million in the presence fullness of joy. Pina kata mo ko anton limsa hulong ndul. Pero ni vantin din no ron buli na fam. Yo abi balu tu tiko mai na waka. Na pulau mati ni bagi sauti manindo na turanga butuni au pa bisnis ga shutdown non bisnis sa pola sarna me declare takina bankrupt ni mo masule ko mendanga sala ko tunga tang wa baka wangale lewo baka lorry truck le lewo onge professor wa dona ngonde la kalengo sana millionaire kina lo mangani tulu na bula millionaire o bina katu betugunan dona good news so we came ningo na baka millionaire takana kalo na lo mani ambakingo. That's good news. Second tu na merong vinaka, e você viu na kalo. Na rama da tal, lang nga may na presence ni kalo. Lang nga na presence ni kalo. Tu no ko viu masumay lim sa ulong tolo na Christmas Eve. Musa transfer ta kay ni ko na. Kita ulah sumbuti ko. Oh mi mango ang kay ngirian ni viu. Mateno na may orang tini may sing sudike. Kira na memang, na ita, boleh mendona kingu ika, mereka tu mana, santan lu bingu, rebo tu ngote, nongol mutua, tu bang gobi koe, lu bingu, kalau mentana bank mesin nongol mentor tu nongol soni ke mima, matau nasa nalako na Christmas Eve, orang singar kerus muka tur, elena ulai tarawang gua rida na balance, atu kena nongol rosa ulka runundul, si mata lo deba aku tu bingu, ya kami asangkiri ni bingu, kau na turang aku amas ulah kau main awak. Tal di sarin toni lau, hiu, ya uba koten. Namak tan toni lau tal uba koten di mataka anto tal turus ulundul. Kalau lima ulung undul, kau bina kata naturanga, oh sahabat turus sarga di mana Allah. Oh ya di mana Allah, batal mengko Allah. Sangkir tal mau Mr. Collins, ada apa? Sahabat lu tumu talira ni so ni belau. Samida, arun lau lima ulundul. Atun tal aku ya, musul yang ay turus ulundul. Silenga transfer kita bondo na kakit. Kerusuhan ribut tu kita hilome au bangko biko lu bengu bakanda rutan ratu saya saran itu nak katu muno tak hilome go lo mangani presence ni kalau lo mantona turangan ni reo tu nak kau tercala di nak kau rumah ada apa o sa milioner o sing milioner apa nga o bilioner uang kesaran matan o bangko biko nu sulibi ko nunggu bank account kena namba lay da kami kalau sudah telangan view kong prestak hari dan kena balance ena tuiga zero balance tu batanga go kia ko nono vurvura kena vika kena sida nono ko na sliva nono na cola nono na yalo kedenga na yalo Collins nono na nongu kalo lewu tu na billionaire tungo in Islandi e volota mitugona. The wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Na that was second hand over to Nikina na kaya inomo. Why? Lako may na presence ni kalo. Lako may na presence ni kalo. Au kilati ko ni na bless na kana no mambula na turanga. E hala ko tungani nang ngande ni vite ke tu ki ana waterfall. Awa tamo tingo live tingo mai kinan dona singa. E kitu banga ni salataka. Dona waterfall re benaka. Rana lakat yang ke balangi. Ni nangol telangan ikin, ni kusawil ting mo ke balangi do lakat ni sila. Andona kana kalo. Andona ka. Bisa nandrau nambul makau. Tu nama yang kuterota. Nabula saut ya sudah kena pasawul nambul makau. Ngai dua ngakatangani. Kaileo ke tembalatan diri. Nasudu melompat cumai. Sangan ni lungun na sudu kaya mentalokan tali kere sudu. Matalaw kaya lebih reo diri. Naila memang karena itu ya. Sing pinakati kaya nan rani biokan betul nih.
O lenga tiki pika na kai viti ando sambu tal to kadake. Tu le wa sulu matal no natanga merene. Ana kau ni bolo mo tiki no bala tan le ni ka ngandre bitu mai viti. Viti o sa kai tiki na kabu to na ka tiki wai na na kabu. Tamat kai ai ka musu lebu. Quando wara ka ni sama sina bonua. Gele la ko mo ko na musu ni udi wai ga indalanga. Aku waro na kakini di sama ni loma. Akabu tu mai vitingo. Saya ngatal ni retamana na tukan nasaranga. Ni garon di kemuni. Sabinaka. Sana la ni ko na utu ni lesson ya na mataka ni singa dai. Kabinda indai. Ratarangi tevita na same. Ratarangi tevita matai. Semper bakan tu ni recruit. Sabang kita nanganga ni Filistia. 5 na fito tevita, tiri karona fito koliadi. Wakai sulko kome koliadi, sulungan bakana sibo tevita. Koya na iseli wa na moto tevita. Sarau temitu kono koliadi, ya umbeka na koli. Ya na ivalu ya sembertiki bu sauti. Au sotia. Au kila, na ivalu metiki bu ngeren kila yodi anganga. Koya sembertiki bu sa oti. Se batu ngango kondo torisa sambai. Se rede tunga koliadi me tiki bu naibalo. E kinda dal kondo torisa sambai. Sa debu inda kuno koliadi. Atom na batu yandrena. No na fuki nga ko na torisa sambai ya. Sa muria talangana na kolinga ko etu kuno mo koliadi. Kila non reimbol na koli rendo tuna tunangasi sal keda ngai na korro. Na koli no biriki ko ya. Ana koli me biti sarlu biritunga. Koli ni selandi. Apa kaya modi sa bali. Mai biti seradola tunga na batu da kuli na ngono. Se nomol tika na bibe tortale mbega cinna mbaki sarna kay baka mo dir na kuli. Na ifangi na batu se la tunga vir ngona kuli. Ya ne obir kan na kuli na bono ngangar tuki na ngoni sala saranga. Ako tini na sala kita ngai na kor. Gigi raw kuli adi. Sagwala na ko kay pamati reketa na 5 na tuawa. Bataya ko pikta kinoko ya 5 na batu mulo. Batay 5 tiko na tuawa. Ndo viro koliavi gele bangi kita talako na boni va. Ono sin talo no taka batay to din talo lison. Ono gelo talo mege no dona ngona. Nange mo itu na kina. Na dan ratu na tuawa. Asik se tene beda no mutango tu na lebi tuawa. Masabin tu ngana tuawa ya samu ngono tu. Gigia vaka mateir na kena meda ko sang bandoni do bakanta pianonra ko nga bakanta benra anaka sisule kinu buana kalu meterana bali sorro bala tatamat do bakanta benra sa do kai ko sola ngai sala na moto tuna sola na pintai ko batikina la kena bal na range e bolek ngai sala na moto ni femuri ko sola lai modi tal to ko no stronghold la kai Filistia ira sana nga ko bakamate ko no nganga lai relax tal tu gyao tevita rakai toronga matagali tamata bakada wana tamatongo kai somo ko na sametin ko no kai ko wana kalo kemoninga na nugu turanga na nugu binaka abunga mai be kemoni tiene tinga dua sakatali bakandina na marau etu na matamon in your presence is fullness of joy vina kata nganga berangingi na kolia dir tu matamu lago mai na iserra na kalo asenga ni lago mai na loma ni lotu o torong toni batao mo yobalau mata batao tino lotu no kana lotu sala tungo lotu ngani bantu ko isulu ya rene bantu ko isulu mbaleta yo senga ne otiko no na presence na kalo dona ka atuku no tevita nandau ni same walu sanga bulu kava 5 na zaba mandanda tamata moninda una numi ko ikena sena lubini tamata moninda utalebi what is man that you are mindful of him, and the Son of Man that you visited him. For you have made him a little lower than angels. Anthony Babantewa, minor new translations, little translations. Na New American Standard, what is the man that you do take care of him, and the Son of Man that you do care of him, that you made him a little lower than God, Elohim. Lai so mga may lai wana kalo. Kau lai mai kina maletu iko kambuli o koe nandau ni wemboli. Yan rau toto wata saranga. Na pawa tau doko e tu wana kalo e ranyo baka yang ataka.
Iana nona I serra ngana kalau. Ena loma ngani nona presence. Sembera ni visau. Sembera bakantua ni visau na kalau. Kia wakao tiko na nona I serrau. Dona kani ko nona sambole taka na edhin lotu ntaluena. Kia na balavo ni nona lotu. E anda sanga tiko ni kila. Ni pakaloloma te kenda tiko nona tevoro. Menda kakuniado. Ena nona I serrau na kalau. Nona I serrau na kalau. Na vuno bina kantuandua. Mo tiko kina. Ena nongumbula tiko ena ndele ni wurungurungo. Ninda reida na matai ni tsoni wa seva. Ngo ke o tiko na nona I serrau na kalau. Tuna tiko vango kana I bola tambu. Kemu do salomani. Do sa mai bua na kalau. E levo koe tiko lo mamundo. E lailai koe tiko I wurura. Ka tiko na kena I babalangi. Beloved, you are from God. Greater is he who is in you and who is in the world. E levo koe tiko lo mamu. Au vuna tiko na lotu kamburaki. Lawa tiko na lotu kamburaki ngai gaunea. Sawa ngorongoro isar tiko na wai mai sambeto. Basi special basi su merlei sisi sambeto. Tu na mate keve o tiga. O sa vuna tiko na lotu kamburaki usanga itu na vira. Kesa singani rao mai na wai mai sambeto. Ona vuna tiko na rara mai na maka na tulu na kaloko na kavi. Me utuku na kena veke muni na kalau ka ambulia na wai mai sambeto. Kesa sinra na wai, na pao tiko na wai, endua na pao tiko viko ya ka ambulia. Nila mai kia, na kalau, ana ba ambulai kia muni. O loka ino sa tiko vunau, sa kadi manta na marama tiko ike iko te viko tiko na mati ni uto, sa ondreke tunga na nomu kato wai ni mati, na ngona ngapia malumu ki na uto, o dhula iko ngapa katekiko. Niko na kalau na bambulai ko na bita saranga bonto niko na mukato ni mati. Sa vivi te kumana marama ko pati na kiswa ni mati. Sa ada mai matangu musafaro tambai ko mo bunau na mati. Mati ni uto. Sa ba mengo ko bia. Me bia bos tan telinga ko sa kalsumbeani. Tarigyo ko. Iko ngara tamba dava. Okay, iyo. Iko ngako bunau ti loto kambraki. Iyo. Ona no mangani o tanga televu. Bango viko ni ronga da ni buna ronga ni tamatelebu na tongona iyo não sara tamatelebu sing ni ayau o vinga ko tiko lo mango eu sing una o te bata kale bu ko tiko lo mango elei ko burubura ko ba lili de tiko tamba muna nomu kisi di wai ni matingoli sulaka na maramango o ti wando na mati ni uto sembula vinaka tiko gango na maramango na presence na kalo. Dona nasi lako mai viau, koea raunrua marama ni nan ronga. Na lele nan rokor nan ruango na nasi. Do tini ovisa, do tini sotia. Ko ovisa sa tingona cabin crew ni Fiji Airways. Ngai zuri bali mula na watina na nasi sotia. Turanga ni kandavo seimoni. Turi wale mbola sa liado sarna ICU la imbutu na misini kia vikia sa dikleta kortono hunuai me sa dau na misini sa mate sa ngai tangi tinga ona si do tina baru ngital manda au tigo wale bola sa oti tulu na singa na kana dongo tigo na misini asar tukana hunuai ni sa mate virvian na maramongo ke on durungan ko bola sa tambira sa tabulan tango ke inrua tabailanga sa nini tota. Kuni ayala lelai, ada mo nung tota. Ko iti kana ICU. Abo si tiko mo ko ni sa rete tal tingo ko na misin do ko nasi. Ni tota. Kuni lenga, la ko no kay muriani. Aw ti talento na singa me savana singa. Sange ngai bosu bi ona turanga. La ko lai bakan rati semoni. Ono ko la ko tunga ni ker wal security lo mta na ICU. La na ICU yar do dur tu no bunoi. O bi rati semoni. Gori, matan ratu sa do ten tu mai. Gori, wasarangau. Sabada. Mana sih nggak sama tiya? No tina nggak bina kati meto mati kono misini. Ulangan no tambai kau ka. Simoni, yan ramai. Mata nak kait tu nabi ona turang. Karone nunggu kavi. Simoni, yan ramai. Sarang kata niveng. Lestal maniveng. Simbula tu nganggo Simoni. Sauti tale dio nambaki. Mana nona mbula rakana bunuai. Ramada wa kai ngor me prutanga ni antina na ital no kela susa. Na kalau watanga ko kalibula susa na kalau e bakal isu mana nei veng ena nona iserra unga na kalau in the presence of God. Rani mbula na mbongi ba
Roi ni mbula na mati ni uto. Roi ni fail kevin na via matagali mate. Roi na valuta na ndramu ndravua. Ena lo mangani na presence na kalau. Yo via tarongi ko na kabini kwa. O tiko na nona isera na kalau. Sisanga. Au singi via taronga viko lotu tiko sisanga. Se talangan via taronga viko, dava no mitutu lotu se mata lotu dava levena. Au via taronga viko. Ada sarman na nona isera na kalau. Tiko kene ni kwa. Se o yali tiko mai kena. Na sika kene ni kwa posti vio na turanga. Lotu na matakali lai. Lele wera na lakuani, ono pakayara tekirani. Leu sarabita na matai non roloma. Leu talangara sa backslide tu. Tukuna vira. Ni kuanga na singa. Wera lako maiki na viau. La, baleta na kalau. Ko choba sama sali. Suwoti mai. Na nomo be mataka. Ngai tiko the benefits. The benefits of walking in the presence of God. E tiko na kena vina ka kemuni na viokani. Saka ni, Iana edla tungo mai viti na nomo. Laga na kani taliboni arda tunu mai. Laga meke na so ngangoka ana eda. Io na mbuini eda na ngai watu mengorto no doka kedi baki. Io tiko na kai lavaki. Condition apply. Ata tiki nusilandi sisanga. Iana benefit na loma nimba niklo. Condition apply. God is a God of condition. He's a God of purpose. And He's a God of order. You must meet the condition in the presence. It is hard to live a Christian life. Why? Because you have to inline yourself with the Bible standard. Second, you must inline yourself by the Bible standard. Isa kana kalau tamu ba tambuya, kana kalau biuta. Kasa kana kalau takava. Na kana biso takina waini mekene kalali, akayo Mary, whatever he says to you, do it. Kertu levi darato ngeda kap, do takiwa mena waina tumbu. Do libiana sanga, mena sanga kina bilo do sulewa na chief waiter or the master of ceremony. To kali ngunu ko sa biso no wainingo. Sa biso no way me waini, the best wine. Ngai puka ko nona na songo ko mandanga nona na baka mau ko mai me na wai ngo kwesini kila tsoni ruadiwa ngai vango na kai tukuna na voltamo uiranga erataki uiranga ngo erakila uiranga na tiko na presence ni klo uiranga na tukuni alo takatiko. God still the same yesterday, today and forevermore. Kemani na dorobo ngone leo no muni bina kai tiko na na isera na klo be ka bina ka ningan reba. Tiko na na isirao na kalo be ka bibi na ka keve sa au sin via la mai ko mo tu ni bi kontro mai lotu bate sana na mata lotu levena gore na isongo lotu binaka kendo e ka bi ko ni isongo lotu da ko sin kilano ne voltam sin renta na lotu bate keve na tuin ngana be tiki na ngoi Kristo entana taka batanga entana parongo akina ulu ni isongo lotu ana turango Yesu Kristo maro taka tiko na isongo lotu gore so tori rosorio. So second yourself, it's okay. Yang tigo ngano na isero na kalo. Tigo na benefit. The benefits of walking in the presence of God. Ninda lako ikia. Ninda raiva kina ni. Ninduata nindinanga. Rau. Na benefit tigo ikia rau nambula. Rau saranga nambula. Rau nunggu bang mulai mena paralasi. Rau nambula mena cancer rantini. Rau na kena voli na mbela ya. Rawa. Loma nimbai rau tondua. Na loma nimbai na kalo. Iyo ni senga o siali mana loma nimbai ni kalo. Avolati ko na kalo na tsoni. Wasiatini kalima. Lima. Apart from me, you can do nothing. No tawa setani mai viao. O thio ya. O tisu. Iyo leo tisu. Kwa na bosa ni kalo. They na bosa ni kalo. The word of God is the presence of God. Tawa setani nga mai viao sinro tendana ka. Puno tangan tona turanga. Sapa kai borra ke ko na puna ngaris ngi bisa na luni koro. Angke tu noko. Akati ngana chontin kalima. Do tu viao eu vikim do tosen vikao, do tosen mai viao, eu kim do nga. Sabe vi varri valele o. Ia ko seranga.
tos tene me viau, iko nga. Iko nga na le nomu na valoloma, iko nga na nomu na senga ni tuku nialo, iko nga talanga o nomu na nomu thingo makeve, na kaya na thakawa na tia woro viko. Leo masaburo namba kena kulaga wate kena turanga. Ngona kasaya do tiga na lotu e viti e buru e dindai. Na tamata sa lotu. Sa senga ni behado na presence na kalau. Masaro indrendre it is hard to live a Christian life. Dendre. Senga ni karoro. Mata mona lakotiko ena mbula e baka i vola tampo. Ka keve kaya mona thakawa. Ka keve kaya ko mona thakawa. Sing talento na kai kia mona le taro baka salakina. O sa rida ngane sa wili kitiku mai kia mbiu sara. Giri mai biondo na turang kasi ni wuli ka ko biao. Tal ke uvi mbiu ba mo tal da marke ko endo una utiko. Ke uvi mbiu ba mo tal da marke mama la ko vi kono la ko yeli. Se dava. Ngalu pala buto ko. Iku sa kilati ko ngio tartu ngamai. Leka tiko nambula kia muni na biokan leka. Au senga nikila na singa na kavibi kina no mbula. Ona senga talanga nikila na singa ne lesu mai kina Jesu. Hiau na raibote bakarita kabio na turanga me lalo eli. Me sina ina mbula tang mundo. Tina kadio walu sanga bulu kaona bako tia una lotu esele mo le bulida na bi bakalotaki. Au bulida saranga baka matai lalai. Au bote kina rura ni talangasi. Rusia tunrabu turanga ni sangani ya tu ni komisiona ngo ke nei tal fatia ke turanga ni rotuma turanga rotuma tal kasi tu melo toka tal kasi memba o nei tal tunrau ngai to memba de dona turanga ni lawo nei tal kasi pita dili ni bosotio nei tal kasi apenisa diwa ko ya ngai to memba de dona mela ngai to ko mane vol ni lotu me usoso mitai kwa au sengai amba roso ulu bata tinga sengai sutu tinga ni ro ulu matua. So manila ko na bulia, buli sar mai wabina kana bi bagalutaki. Ngatai lalai na bulia bulida. Ora ni ndroi ni tunga lesu na alo wan kalo, discussing the gospel. Ana ko bulida. Ana le yado na ngauna ya. Isa na ko na television, na radio, sa sanga na ngauna ni matapu vale, sa thaka na, sing do na family time. Mengelo ko tala sing tamule bolot sang kisang sar. Kanga thaka bolot ra na picnic. Na bona andong ele lau kina na discussing. Lain tunga na bodle ang kay indroy nito. Indroy nito ang kay fifi na ngarali sarawan indroy ni alay posbonto ikia. Ang kay pangkang karamay na tama. Indroy nito kausan indroy nito gatiko na nabunaw. Lang kami na tama sa kung ko nakasarap tino indroy tu bonto ikia. O bakila saran rabo no mudini sa tomba bira na message. O yala na kos. Tus talaman tabalilay o walay kia. Wala kaloko nabunaw tiko may nabalilutong ko. Ana sketching the gospel. Wala ko may asaan to na kanan nung kuntok-kuntok ka. Ni usa barong kitu yo ni tal-tal kasi kiribici. Wala isungota na bibalot tagil na may viti. Wala isungota na bibalot tagil rewa. Ididi baka na bibalot tagil lebu isuba. O sararay di uda gitu. Ito na kanan to-kuntok ka. Iyo, uti ko nga na matay valo. 1987, au lako. Na lisi-lisi nga na matay valo. Lepononi. Ito na matakalila usukat ko may nayandra. Durusar nga lomani no grumo me warro mo bagding. Santo lava na matango na kalo me urei da na ribotu ni sale sumo yo Jesu. O sa rei ko ni sala ko mena vi oni lo malangi. O sangai rei na tamata baka mulai. Ni rasatangi ni non roba binaka. Non rawara ke Jesu tiko. Sara lako ke de usara kila. E utalanga no lako mbate undu na ntau ni beba alotaki. Sa sega ni dona mo ko na numa rasigi wa tambandra era lanti be ngai retiran dona pawa au ngai lanti o lanti au ngai sega ni lako daki au ngai lako yeli kalau sega ni be kilan ko matay la ni be ba lo taki o yeli be kani sa sega ni wonu ani vitala no alo vinaka lako mai na nona isera una kalo nangau na urai yeli kina sember ni ado yeli Karonindo sa sovatu nungu ngada indona kuro ai kata. Sa tangi turanga o sinrawata ki teori indona linga runaka sinrawata ki nanambula matai tomata tema ki raw keni karua tomata alo kaukawa. Na alo kaukawa na matai ni same ala tin ka lima rusa bulu katulu. Atukuni vai saula baka matai rakada na mal kaiti. Radio mai ko ngai bambulanga induanga na tomata na tui. E na lawa baka vura ni indona tui volutan dona matani tu
Waka mula mai na tui ni mate ni tuea. Me mai waka tombale take no mukoro turanga. Me reida no mulene bunua. Iko na tui nganga. Koe ngai waka mule ia kaki mai. Me mai waka tombale te koe Jerusalem. Sandono waka lawa ni valu iburubura. Sa dalata na vosa ni kalau. Na presence ni kalau. Tapa ki koe ano sameala. Na vapa takawa. Tuna kau sa kote keda mai. Kai koto mo koe pita na usipi ururu binaka. So na sipi me isor binaka bichowa. E dhano urisip tangane binaka na barro. E dhana baka dhambu isor binaka na talera. To obey is better than sacrifice. Ngai kaina kalobi saula. Matani sameala tina kali marosa mulu katolu. Ni sa toto wata na dhani talain rendre ke nandau dhaka isau sau. Na yalo kau kau sa kada o sabakatu ndon ndon garaba na kalau matakau. No musa better na bosa ichoba. Sambe digo como kaku ne tuitiko. Na tui na throne. Ne o dhalata na presence. Lebu na throne vivi na kaya na senga nimbasi ka kinombolan. Au talo na takatik ndon mbela via. That's the throne. Kaya kau tamu nunggu bulan na kalau. E rao ngai na presence ni kalau. Lebu na throne vivi na katungo ini Islandi. Na rao singa nimbasi ka tiko meiki. Iku basi ka tiko meiki na viko indua. Na ilako batika na kalau ni ilako di tamatean dendua. Siambula tunga o saula. Sa kau tene viko. Na itutu wakatu ikena kena ilumu. Ngele mato saula ntona uli no kilpoa. Senga vanto ni lutungo tu endo na tengo. Me dau ni kwa. Na tengo na blessings. Rani tau na uda Israeli me bana bula. Sing dona tengo luti kilpoa. Malate matikia. Endo na tamata. E alima ina presence ni kalo. Kau tani wana throne. Gayana blessing is spiritual. Tuna bango ko Paula. My God will bless you with all spiritual blessings. Kana no mati kana blessing ya vakayango no. Na blessing ya vakayalo. Yo na vakayalo vakadao. La ko mena no na presence na kalo. Tigo ya na kake tembaletiko. Au talo no taki eli mandanga. O bakamba uta se senga. Ngona no go turning point. Na nangalo. Era sekali galo nandrano na udhi wa indroka seo. Sia nandrano waitui, sia nandrano waikatakata. Nandrano buka wanga. Na mosi na kaila. Ngai dona tiki ni vola tamu koe muluta na talen dia kai wango kana kalau. Ndo bisuka na lingana. Ndo bitu koe tutu ma merbutu ki koe sungu na tamat. Na veimbutu ala kai kia. Tau tumba ya oeli. Angalo tu main dua main butu tali boen dua nanu me bawa deng ron wata. Ena loma ni ame. Au baka bini bina kabunga na kelo. Ni a kauti o umbula mai. Au kaya turanga se mani baka dhava na nrenre. Au na senga ngani na lako yeli. Au sana laiswa. Oti a vanda ambaki. Na nongu sangati ko nongu bula. Au sanga ireita na bula tau muntu. E roita ngai rua na mata-mata. Mata-mata rambai levanga. Mata-mata rambai lelai. Sidana ngela stikya. Sa lain tu ngana mata-mata. Na nomu i vala nga sa kautiko kina nomu mata-mata. Dona tamata bagi tamera lago tuani. Urede ni sango leko kina mata-mata rambai lele. Wow, noso. E roi tiko eba kovinaka. Ia ni razuru ngai razuru mango na mata-mata ko rambai leu. Non razuru ngai kia rakaila. Na kaila ya. Awa raida uti na tindika di awalu sabulu kapitu. Yau ili. Baka mbula yau mana kalau me tuku nabi koe. Laka-laka na mbula. Sega talangani nandona kaya na kaulesu. Iko lako luwale mo na lesu luwale ta. Seo mati ni Islandi, seo mati ma Inglandi, seo mati na vali ni tui, o na lesu luwale. Ndonga na kaya na kau te lesu na nomi vala-vala. Baka taki latin ka ba, tiki na itin ka tulu, kaya wango na kalau bicho ni bola. Bola chunti. Kalau ngata mana ngono ngona tamate mati na rotu bata kena turang. Saka na alo tamu. Na thingu mana nona taka-taka. Ena muriko ena nona vala-vala. Nomi vala-vala. Ena senga ni mbulu rawa, ena senga talanga ni mate rawa, rawa na tako swata. Nilai tombo kana tamata butina nona ni vala-vala. Gai tangia koe, talaila surusubai metoni suana busi gangalingan ena wai. Usa mate na kata-kata. Nilai yung wai. Nanggangala nilinga sira ni tawagina ndona wai. Na ibola tambo buna utaka tingo e bakayalo. Kau tisu na bosi kedo debute bakayalo buni bula. The word I speak is spirit and life. Na bakayalo ninggangala nilinga nandusi. Na wai o tisu. Via kakwe. Mendusi tale mandamondo via o tisu. Kama ya Brahma. Ndona ikeli satungo. Gonga na ngau na motako sukina. O singi grande ubuna utika indua. Ua indua. Na kiamba pata bango ayado na ndona yambaki ya. Si madala ikiembe akisindote na bonua. Rabaka bindi binakatiko.
Andawera ni tal-talngas tamay vili. Era numangan indawera. Nia taray ko na kuko ni kalau. Ranggalit taray ko yan. Sa tabuka tunay vengo. Ninga ilis rongo ibunau tiko tamay vili na singaya. Sing ni kala ko yan ay uti ni bunau merongo ta nendele ni borora. Kesay kwengo na uti ni bunau. Are you in the presence? Are you ready to meet your maker? Na kalau kauci kontina mai ni ko. Senga ni viau, ko sulia ngabi on the message. Laka sarangan bola. Nanangkai basika ni turang butuni asa bakir. Ko tangi de kinoko na wai. Metuni suana kusin nganggal lingan na wai. Yo ko sang mata ni kawai tekila serusutu na bulan na buro-burongo. Lotu bakawinaka. Lako mai enanona isera ona kalo. Kakuni ve murmuri. Kakuni mbole taka indona ka. Mbole na lesu kia. Ekani tamate andua. Tuna kalo bicho ni bolacho ni. Satu oti bia ona kami ona sulia buana tamate andua. Wakana na ni bola. Rani on di boti ko na blessing. Rani on di boti ko na kalelewu. O me takamba tanga bia ona kalo na kabaya senga. Ilai na karo ni takawa bia. Lewu na karo ni takawa ko. Iko bona beauty in dona baka tulawa and I come in singing the night in your presence fullness of joy. Dona kan nona isera na kalo. Au mbula mana pralasi au ati ko nona isera na kalo. Mbula na turanga ya ni sambongi ba and ICU nona tabuka ni ding. Baleta nona isera na kalo. Na kalo buna utaka tingo sember bonto ni besau. Ena senga nga ni bisau. Na kai kalutiko kine ko amblet ni sember bonto ni bisau. He will never change, never fail. Na ngau na ngai bisau kina sana senga na kalo. Ya na kasi dua tinga kina na kana ni tomata kina kena imboi. Dia tinga na kana ni kiukamba kena imboi. Sio kanina kiukamba mai China, se mai viti, se mai Solomoni. Ena dua tinga, we tukuna tiko. Ya na kalo senga tiko ni bisau. Nangau no sadur kini mata-mata ni korong gingo. Aundo wata tiko. Mai vitingo. Na kata-kata ni singa isuba. Aung kay durian eno na katumpa ni mbangi. Na tandola nga ngay lako may na e-condition. Tari yung doon bakating. Kung nga ubiya baka bola katakan kini esenga ni basarya. Nangau no sadur kini korong ni bola tao mundo. Endo tani nan raki beokani. Do tani seranganan raki. Sadrakin di nanga bakal malangi. Ko bakila opita na singa matalia kina na ngoi chisu. Basi ka mawila chia batike mosese. Kela na bosse na pita. Turanga. Sabi na kana nando to tiko iki. Taranga iki tolo no vale bakal tema. Kanan raki bakal malangi. Kay kada mo timay na tomo ni seri. Na seri ko ka. Saba ka malumutang nga neba ko may utikin duro. May praise na ka na kalo. Loma ni mbay tuto ka. Rona ng dolu, rosawul kalima na mbaki sawati. Soni tinaga ba kayo tisu. Yaw salila ko na ibang raw takin doon at tikin na menong do. Nung nalis na limay. May ikaw tikin mo do biyaw. Mundo tiko na bono tiko kina. No mo indame sare dito. Na pura totokong ko yung buling ay na hono na singa. No mo indame sa polis takato tisu ya nalaman ni Ronon Dolo Rosa kabulu kalima na mbaki. Sato na indame rira ito toka. But you have to make a quality decision. Come into the presence. Tota dinan rakit ko iya. Oh, nyo yako na loma ni koroya. Tuko na bang konto ng tao ni sereni, sereviri ni lotu esele, turangan loma ibiti. Korto toka watan ra, sember ni umbaw ray kamata. Ni wayang peta na kena may salatu. Oh, natotoka ni korogo kemo ni nabiyokani. Kay siyangan ito ang nararama ni Vina na singa na bula, ito kay kya. Ito at ni nararama. Kaya nararama na labi ni kalama. Oh, sarot metu kuna nakalawi sa kinota pura-pura ke sa kinota korek ibriutin ka tultin ka ba nanda natiko baka tua kina
Baksagerai dono korre murid kumai. Na korre segini non ranga selebu. Segini non rai tal ngase. Segini non ra bishop in the pope. Non ra irretiko in the presence Nicolo. Answers are waiting in the presence of God. Every answers of your life, every questions of in your life is waiting in the presence of God. Thabo bakatronga na thabo ngandreva, thabo ontiva, etiko na nona iserao na klo. Ako may na nona iserao. Ako may. Come. Ako may vikoya. Kalau ena tolawa ito na katun basito na tamata na suota. Kalau ena katutan na mate ni uto. You'll receive your healing tonight. Cancer, ulcer, arthritis, leukemia. Tumunin ra mate ni suka. Diabetes. And all together in the altar. Just come into the presence. Alright, then I say around the kalau na bongin tayo. I can see the presence of God. Oh, ito tani na iseraw sa tiko na bongin ni kuwa. Lako ngamay. Just come into the presence of God. Start today. Just start today. Today is a new beginning. Tonight is a new beginning. Just come into the presence of God. Worship Him in your presence. In your presence. Lift up your hands. That's where you belong. In your presence, in your presence, there's fullness of joy. Hallelujah. In your presence, words are not enough to express to you. Come to Jesus. He is the presence of God. What is in my heart? Lima na turubong doon tiko ilomong goka. Doon kita tiko. Doon nalay All Blacks. Kalau nalabeti ka mundo taka no mo baka tulawa mo la ko may ni kuwa. Ana raiva kina na ka. Ana sulia na kalau na Isaiah. Pasangabulu tulsangabulu kan tua. Sampai take pakatabana pa ikeli didi sini oda lako sekani malu-malu. Raiva tiko vida na turang na marama na kalau na baka milioner tagi ke mundo. Ana loma ni mate ni tungoka. Koe kau tiko make it to be the head, not the tail. To be above, not beneath. Raiva tiko ni bunga. Ni tiko endai-endai. Ana sulia ke mani na klo. Entua na business. Nabakanga na kaya ka na kalo gina nungumula na dua tali. E nabakanga tayo ko na kalo. May may hand over takawiko. Na kaya tuwa. O sa kaya titiko the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Kaya na suliwiko na business ya. O na tamatabuto niya o. Sibiti rakete na wekam. O na gaya teo nimbula. Nibi bakalo matatakibir na wekam. Kaya manikada na ngon na buli ni tiko ni kuwa. Sa kanito na sa kanina bakuroi. Ni na bakuroi o ni na taka vina katutoko. Kaya ni na sambera no ni pepa na kalawin na tola pa na katumben na rawa. Na pepa ni leni bonongo. Malate ne sobo bura kena beka kede esinekina. Aurai na tiko ni sero ni kalawin na bongin indai. Saka nito e dalati koya. Saka nito e dalati koya. Tuko na ngapua naka ubi nakata. Ngau na saya le kino patimio and I sero ni kalo. Kay bango tisu. Just tell me what you want me to do for you. So tigo ngona isero ni kalo. Tuko na wana kalo na dabo bina katame da kaba biko. Kana mo kita indai. Kasa kure tigo na matabu vale. Kwa na bata uzoko taka na bule ni no matabu vale. Saka ni dua na lesta lala. Kana mo kita indai worship him. Dota le manda na sere na mo ni kwa. Nakatis. Oh hallelujah. Ini arabo santaraba kutiri arabo sando. Mentiri araba yaraba kutiri araba sintiri arabo.
mana mata bubale tau tigo na bogen tindai. E bini tigo na nomon tau tinau. Na kalau e bosi biao. Nintu e na tala mai o koe. Mena soma tadi kia tabakan tua na nomon tau tinau. Ruana turanga lotu e sele. Na kalau sa reda tigo na nomon rau ngangandri. Na karamada takatigo kina na kalau. Na kalau e na buata take na nomon rau mbula. Rau tigo ngana lo mani lotu e sele. Na kalau e na baka e ngata kia mun rau. Rau thina e na lo mani lotu e sele. Rau na kauta na mbula. Na kalau e na lumuti kia mun rau. Rau na wabu kita na bura-bura. And rau na evangelist. Mun rau na wabu kita na bura-bura. Sa tiga busar ngani kuwa. Na kain rau baka taronga tigo mai. Na kalau satu ni rau laka ngamai na nogui serau. Rau na labeti kia mun rau daki. Na tiga buna na kalau wiki mun rau na. Ndraki ni bula baka loma langi. Mun rau maroreki na nona sama-sama. Kena nona binaka. Kena boga ni singa na indai. La paru langa tala na ser. La beta kana lingam na lingamo. Na labi ni linga. Rua na kena mbale-mbale. Serenta taki ko baka tua bei Jisu. Kena kerua. Receive victory. Ni la beta na linga no Moses gaga na Israel. Lutu na linga na ruga na Israel. La beta na linga mo lesson na ganga. Ena boga ni singa na indai. Langa na ser worship team. Lai ser rau ni kalo. Kor. Oh, Manila Bet. Oh, ina salita ka na kalo. Kana boga ni singa na indai. Sabale Jisu. Hallelujah. Binaka turanga. Oh, Holy Spirit. Release your fresh anointing. Release your power. Your spiritual power. Release the blessings. Release open doors. Binaka walem turanga. Oh, Manila Bet. Mami baka binibinaka. Nyoni baka yararata ki mami pai. Ki mami ala ko may nanruka ki mami salesu ng ganga. Mami ala ko may nambulay be bukiaki. Ki mami saba kan deita ki nanomo ni serao. Ki mami ala ko may nambulay tawi mati. Mami salesu ng bulo binaka. Mami ala ko tumay ng rabu-rabua. Ki mami salesu ng butinaw ki nabi bakalo matataki. Mami ala tu mani sangat tu na ni mami tiga bu pakai alo. Bong enda inda kim sa tiga bu wiki muni na loma. Ni no muni serau na kelo. Ina ka pakale mo turanga. Na tuku ni alo le lebu. Erna tuku ni alo kina. Ni bina ka ito na singa na no muni loma ni bai, no muni serau. Eta ito no dolo na singa na beti kina tani. Sa oti bantu na toto mi mati. Ersa na bulan bina ka karam bulan belamu. Sawoti bantuan dan rendre apa bala di bubale. Satiga wonam bula itu ambau na bir lomani. Sawoti bantuan turangan nambule lomani pura-pura. Kima misal lomani kia meninga na kalau. Misal tu apa teke paulo kim sao kata bembenu. Menteni manu-manu na kake denga. Sadi maminga na Kristo. Ni saike menina iserau. Ni kalau. Pina kapag lebu na bibatalo tu ba Kristo. Oni na pakatubura. Tolo era na vivian na bi matalo tu ba Kristo. Per lei rei da kina na nomani serau. Per baka tere na da muni tambu sabsaba. Jisu na ne mami kalo. Bina ka lewu. Di ba kalo mo tataka na bi matabu vale. Vai na sanga tu mana be sai viti be sai mura. Sanga nintu na lako dalata na bongin dai. Sambong ini nomani be so tabi na kalo. Kina na rambula. Era sambula na tu mate. Era sabakalo mo tataki. Sampotani na tangay vivila. Sa puna uti ng tau pagkatanda. Sa sungoti na bura-bura ni biba ka lolo mataki. Sa tulabi na biba kalaw matataki. May beke mo ni na kalaw. No mo ni o bura-bura ka na bika kenesi na ikina. Kaya may miyala taka bike mo ni. Nakalile mo bibina ko ni sa nalapeta taki kina na mamimula. Kaya may nalapeta to ka roko mo tiko nga. Na yada mo ni tamu sa usaba na kalaw. Nabali mo turanga ni Maroya na bitikin niya ngoy Kristo. Ni baka bilo manita kike mami. Baka na no manita ki Jisu ni akaya. Tamago meran tuambao. Me baka tarusan tuambao. Na balebu na yalo ni bito kani. Era lao mekine ne kapite indai.
ni baka sukai raturanga e na nomo ni kau bakalo ke na nomo ni be bakalo na wale usar na tuku ni alu leleu rasa na tuku ni alu kina me rokobi kina na damoni maso na baka binibinaka e na damoni Jesu Kristo na baka mulandina daulo loma dua nga me misakre na nomo ni loma na kalo loma Jesu baka tego ni alu tamu nei mami kede na bonge dai nilai suka batake ki mami nilai mode batake ki mami baka reti ki mami mbula kede ni mataka me ki musana tigu sarabi ke muniki na ke na kauni na baka dora e me nei mami tiku ngana no muni loma me kako sarangani muntu amen amen masa so wana kalo dona ser di bawa ni binaka takana turanga kila na ipriu tinigan dua tigina indua na baka mbauta no mabaka ni unita kan dona kasperelorai. Faith is the substance of things so formed and the evidence of things not seen. Nikua na ser ko baka ni binaka takana nikina ni sa bless taki ko nakalo baka lang ating kaya mani natural. Masusunta ka man na kaluna kami ni Kuha. Masusunta ka man ka. Ang kalanin na sa may bakalo nga tataki. O na leso ni Kuha, o na sarap na kain na sa kama na kaluna. Marumi na natima kayo doon na sori ni Kuha ni Kuha. Wang na tamata ni kaluna. Kim doon na tamata ni kaluna, kau na kami na baliti ni soli na kami ni Kuha. Na sori ni Kuha, na tema ka ko. Nakalaw e wana na wana ilong na buong ni Kuha. Praise the Lord. Balita na lama, nakalusap mo sa raw ni Kuha. Sa rin na raw kaya nakasati ko baliti ko na nubusingan ni mataka. Lauman na baliti ni Soli. Mekataka may namusoli na singa kami mo ni Kuha. Sura dirto na worship them. Langan doon na sari mga bilibinaka. Mekataka may namusoli. Hallelujah. Yo.
Terus sebentar naman teman-teman na mga dikuha. God is good. Apa kaya orang lilai? God is good. All the time. It is getting better and better every day. So na prayer request form mo tigo muria virtu nandun bingkarabi. Kyo ngandreva na le na nomo kau ngandreva na masulo tigo na teman-teman iklo. Ikrean na form pola. Sana gai tau tigo na dona box. Kaya na dona vida tali tigo na mazawa. Kito na sewiri sa kitiko. Yana main hotel na tu ses ni Christchurch. Nana magitiko. Wala ba binakakyan na mo request? Tongka ba binakinesa mo? Tunanay volta mo. Kapolo pero may periyo. Tangkay rota ba kayo na tamata ng bulak. Yan ta pa kabelbel. Goyen doon ang ngaw na binakabikyan ta. Niwaleso yan ni kunang ula sa ba nakausa may rongosa. Saka-saka teki ko kina. Patana kaluhin na ba kalungan teki ko. Usia wo tunggoy vida batana item. Usia taring irtu katu mana turangay muri. Cini kali mana item siya tunggo. Baka to. May siya to tika bumbi ka nandun na kaloko. Iambong ini ko kim sa ambong ital-tingan vital-tal na bupalaw ko. Usia sureti raw may grindel merong wala may. Raw may. Ramai itu tu kontona bosan vital talavi. Itu talavi mana na bupal na all nation. Sabi ang wrong hati ko na tumangku. Balita suasana lako na mataka suasana baru biutal nambung ni kuah. Dua manzano da basko sule buana kalowe na bongi bila kaniko. Ono isa kaninda maro kede siko na bongi niko. Lo mani stol na singa. Sasa panjini sa takani kalungo e kalunjina. Na da siko na bongi niko. Kamini sike ko wanjua. Irongo da bila na kasabari sa kichiko. Na lesto na meke na turanga na kasilebu. Sana bisa una bonon da siko kina. Asin da siko ke. Basta ini sudah di sini tuh menjadi sampai cikira, tuh menjadi sampai kita cikira ini sampai. Ada bisau, kita narai dan jauh sana pun lebu, menjadi mai songkoni kita menjadi maru tak nak kalau, basta cuma menjadi nak kalau, mana bila kaya, you will receive what you say, mana bila kaya, sekarang sekarang kau nak bersih kalau, mana bila kau masak ni kau, nombok ni kau, mana ya, kan rokai cukup biar memang nunggu cukup nak bersih lebih sartar. Yan ang bongi binangani ko. Siguro siya nandiyan yung buko Solomoni. Saan siya uwangaw na nakakita nga. Doon nga nandiyan bikin sa baki. Doon nga nandiyan bisartala. Yan ang bongi ko. Saan niliw siya kumansa na po si bisartala. Pero ito na hubal na All Nation Christian Fellowship. Pero ito nang kalala kami na buwali ko. May dake. Pasiguro ito nang kalala sumbo. Lahat kami dake may esprit. Bongi ni kuah, siapa binaka cek balik muna kalau. Nonda buka raw buka binaka. Bosot yung may na lako. Ni karuan ni kui. Waseba. Doon ang wasini bolaya. Obi ako sabikan sa bongi ni kuah na maraming tsunami. O kaya saan daw lako siya sama sa ni karuan siya. Doon tarawa siya may tawa siya na nabali. Mekana modi siku mona ya. Dono ngono sangai buanggo na maramani tsunami go. Na maramani tsunami go ko e butuni yau. Be buanggo ko bina China. I know this is a holy man of God. We must do something to him. To honor him. Doktoran zona bali zake. Bukun zona tebeli. Zona inzambe. Zona ikusuni dina. Bingo no tozo kama nzaula kamai. Me baka diango chiko mona. Obuang bauta, nyosa apa kayo? Nolong mani, bila na singango,
no mo mbito man mo chiko may North Island siya lang so mayra jona ka e varo sa kana kalo special viko no mo chiko na bidira singango ngot bina kaya masalawa kona isero ni kalo ko mo no sa kana bugni kuwa kona bosu ni kalo sa mayra ngada ngot bina kaya wango na maramaya I know this is a holy man of God we must do something ngot bina kaya kuwa kuya na ni te chulo bango na bosu ni kalo ngai bango na sama se ni kalo elisa kesai kari ko mazamai ngai bango kana o kesai ngai bango na sadu na mara ngai bango na sama se ni kalo elisa e bina ka bi ko me kubira tukuni ko bana tui tukuno ko yau sa tukuno kana mali ona ka me tukuni ko bana sura ni bal ngai bina ngai bango kesai e sanga tuko ni ba lu ben ora ora sa advanced age na rai ni sama saya abo ambol sa ni jala ko mai longa binak sindo na luisi lo mani baingo iko stay baka man jono sorry kau kene chuku sala ko lo mani tola singango kanga da ka boy ko nana maki expectation na habis na yado o binak ya ngora boso ngani bu bale sinta mai bisa sala masa na tulanga ka sile bu ngole da ken ngole sombira na destal meke kaya na mo ni ko no ma Romango choni, wase circa was fina kalima. Ninjo romani au, ndo tolai raronga ino ngubuna. Ngat bina kali kwa. Konga na ustu do mai kongo, na bosini kalo. Ngat bina kaya. Talai raro, na kasa boskini bina kalo. Talai raro, na kalo ko na kasumba. Ngat bina kali masa kali kwa. Kuno bango na same, bisu ngubuna kalima. Tikina bisu, na kalo ngana ngana dawa. Roni buka siwa na mumboso, ko saranta chiko boiko, roni labe chiko da kamera boni da. Nggak bina kaya, nggak mau ibu sengani biba along kangkat saki. Dia ni sasa mai bitar sakala siko. Enam bagi ni kuah, so sarang ngol bagi ni kuah, so nangkai ngol nama saka. Nggak bina kaya, nakas samai rongoda, nakas sasungani alomu, lah kalau yang bulatak, marah. Nggak bina kaya, nggak nangau lebih naka. Dan nama kasih kau nangau nilai semua itu tisu. Sinta mai bitar sarang kau, masalah sengani kuah, zurung hari cuma kau disayang di dalam bos ini kalau. Nggak bina kaya. Kesa ko nda tuindo no buru ibalangi. Sabi kesa ko, ando suko chiko. Sabi mai muria chiko le chobo bakke ibalangi. Nggak bina kaya. Boni salsa mai bicara salah. Manda maro chiko, da bakka bina sama seni kolo. Sakko sama la bosini kolo. Sa panje ta kikenda. Non da bulan ni biyo kani basi kina kolo. Ni kolo njina na kolo ngo. Nggak bina kaya. Sindo na kaya le bwa. Ni taki chiko na kolo ngasa ni la dake. Na kolo ngasa la sombo. Anda nama magichiko ni nabi suko na suranga nang kasilebu ndona ngauna pinaka ndona makachi ni sulanji chiko ngono ko ni pasara na kalo me chiko na lumuchi ni kalo me mai bakanjini na saka chiko na kalo bikanza na kanza mali wa na mbongni ko waso so bale mu na kalo na mbongni ko ngola sal chiko na ngusha na boso ni bakabi pinaka bikamni kaza na bisikini ngoi karisto bisi ni bakita sala kemni na suranga na marama pinaka wale mu na yalo pinaka na wale mu na yalo njina ko bina kana bongini ko sarong ko no bosini kalo na kanjo tao si kenzo ko na den non dolo ko bina kaya iko ke bom bola ta ko me den lo ko bina o eli sini kani biwali o eli ana kanjina ko bina kaya no bina kana bongini ko de biro mani boka lebu bina ka sarwa lebu na bicho ko na wale mu na yalo bina ka ni yalo boka lebu mai da mai sole bu ta kana kalo moni maza ngona maza ni nganga nggak bilang maza ni nganga sa zonu makasungo kenza mai baka iyo na lubi ni cui na nomu cui na nogu cui ngone ba maringa si melo malangi mai baka iyo me mai masi na kemu mbimbi oiko nggak bilang kana bongni ko sibaza mana molu sibaza mana dendre bongni ko sa uci bukan juga nggak bilang sa tuza ke non sa tui bikam ni kaza na bisi kina ngoi karisto bisa jadi pakai salah mangkase curang na maram na boleh ena bongni ko na boleh muna lo bilaka so bari sa kasi ko bikanza kenza to krasche ne listala mana curang na kasile mo bilaka nandere zaba to bi mase zaba sa bilaka bikanza
Sinram dan do warisa kanal yang kasubikan so kenya ni okay. Ngal binaka. Ni sanzo tor masitu. Ngal binaka. Sukan bula binaka. Gakin dan salu ibu no ni sama sambuto. Ngal binaka. Sangai kira itu mas. Ngal binaka. Dan do beba ser so kan. Ngal binaka nambong ni ko. Nung beba ser ngori ko so mai bitishu. Ngal binaka. Wara kasi ko na lista mala surang kasi lebih ke. Ngal binaka. Nambong ni ko. Kau ni tak cakap nambung ni ko bikin satu na miskin ngai karisto na boleh pun alu bilaka. Na boleh pun alu lama. Sana main masuk ciko. Na kalau ngasih ciko nambula, kalau ngasih lebih kerabi. Dan dua pasal ciko. Kan dan dua nganan jadi walu. Sini kemana kau ya? Dua sahaja ciko ni sama sekolah. Meda lebu nganan seboro. Kau ya menjan dua pasal, menjan walu. Mebalu cina masuk ni busu air nusi lagi. Meda yang buat roti ni gangani masih cuni kalau. Kan boleh bilaka ciko. Bila itu juga ya, umai beruang kecil-kecilnya, umai bos cikgu bisa salah, bos cikgu pengambil binaka. Ana buku na turang ang kasih lebu, di All Nation Christian Fellowship. Ana buku na salah yang kasih ni lagi. Kena bingkar rabi ang bong ni ko. Nuisa kasih na pak kalau kasih kena nak kalau, ang bong binaka ni ko. Jora pasal sole buana kalau, ang bong binaka ni sini ko. Na boleh. Ni busota lewu tiko na item vi ambera tiko walele na wai kata-kata sama ni bangana no me na ndana rongo do talamanda walele na no rite na turana gasile ni mbero ya suriti kente medera tu ke bata ke talamanda do talamanda na ser ni baka bene benaka o tina baka bene benaka usana ngai kirir tu non doni bingarabi me visa ngana meke wa walele no sar meke dosa mantar ser bulu-bulu wisitim, haleluya, marau tangan kalau nembong di koa. Okay, talengan kalau, okay, talengan kalau, okay, talengan kalau sesudah tu. Okay, talengan kalau, okay, talengan kalau.
Lena kami menangani kuah, hubungi manda beko untuk kasamu. Reda matana, tukuna wa, omar rota katiko, nakaka kama nakalau, namosa di kalau. Haleluya, kau saya ojo jadi singa, ojo jadi bogi. Haleluya, kaku dah toko ngana monongori, kau boleh motoso, wami di menaka. Bawaro Chumai, Ancf Otago, Pangston off, hallelujah. B, Wellington, South Island, Jack Production. Wasaw-saw, wasaw-saw, wasaw-saw. Hallelujah. Mungkin kita lebih betul kayak sama. Tuhan Allah, sangat biar kuat tolong mai, sangat biar kuat tolong mai. Hallelujah. Otago, waroro to wait tabi. Kami nangani kuah.
Wasoso talibon turanga. Kami na kanikuha. Sulit ito sa arti kumay pamstanof. Ngol lagi sa arti kumay. Na bango bina kanikuha. Watching angor to pamstanof. Waraw sa arti ko kim domina mid-north combine. Mid-north combine. Wasosaw. Amen.
So tale, bukan bina kata na turanga. Suri tirto sa na Mid-North Combine. Mid-North Combine. O churto na Mid-North Combine, waraw tigo may South Island, Jaik Production. O churto, tauranga, waraw sa tigo may. Sau. Amen. People and nation.
Sulit itu star tiko na GYC South Island Production. Baka binibinaka. Doon nga na itugu-tugu. Ro na mo ka, ro blok taka tsukumbira na nakapag sananggo na QHP 991 katake na NGU 459. NGU 459 watake na QHP 991. Keno mo kaya kere-kere baka bibi. Bete blok taka tigo na sono mo kaya kara sabi ngole. Nabaliw. Ia, isao tini singa ni waka dedengu. Asakinda na mata ni singa ni wiki. Sangala ko mo kumeri, na ileo ni makitala, kena meri kandua. Merorai na imbulu-mbulu. Asanga iwosa na angilosi, akaya vera na elewa. Rauka kuni rere, ikaw sakila, rasawa kasangara ichisu. Okoya kalau wako kina kau belatai. Sa sianga ike kokoya. Sa tuda kitali mebokana nono wosa. Raula kumai mandau raida na sana ka kotikina na turang. Ia raula ku kusarawa ka tukuna wira nono tise peli. Isa tuda kitali mana mate koya. Salala, salala, salala.
anganga na karisto. Pasaw sa utang na turanga. Suri tirito sa rating may tauranga. Anong bang inikuha? Ndo tala tiyo na itugutugu. Uro tala na motoka. QTA 27. Watagay na HCB 736. Nakapak kisa na. Kaya nung motoka. Kere-kere. Ranlebang alalata ka. Saw! Niyo tingango kau tauranga, warau sarati mo mid Canterbury combine. Pagkabinabi ng kangames sa namuninga
Pasau wako kobo na turanga. Ocho tingani item. Tona mid Canterbury combine. Mid Canterbury combine. Sarto kira-kira talcing orto. Kau kilaan yo tiuga na mid Canterbury. Ngole daga mai. Mai baka binibina kata kana kalau. Wati enam baga binaka ni kuah. Katolu tali tuku-tuku. Dor tali na moto ka. NGU 549. Kaya nomu namba ni mo moto kaya. Kaya ngolayan na. Sorry, 459. NGU 459. Sao tale. Wabi ni binakatigir to na Canterbury. Kiko kilan yo ko leo ni matameke. Ngole daga mai. Ngole daga mai. Amen. Kaya mata tuda ke banda. Baka binibina kata kana kalau. Hallelujah. Oke, tini bagi ni kuah. Baka binibina kata kana kalau. Iya. Iya.
Ratabacaca. Hallelujah. Oh. Yeah. Wasau wana kalau. Hallelujah. Tu dake tinga boron dona ser ni baga binaka. O tiana ge baga doron dona ser ni baga tambo. Baga nama te tinga lu bona turangan. Rage sarangan ni baga binaka gori. Baga nama te kino bona kalau na kabinaka ni kuah. Ngule daba na singa na noa sawati na rona singa. Sa tinga na katol ni singa. Daba binaka wale bona kalau. Praise. Amen. Is an army. Amen. Ndio praise tana kalau ko ndona mata ibu alunga wakati kikoya. Buki biko to kasamu tugano wa. Amen. Tugano wa. Iko pa ambao taya sasenga. Amen. Praise tagi koya ena walunga wakai koya na kalau. Amen. Sau mata bona turanga. Kaya tona worship team dona share ni baka binaka na kabinaka ni kuwa.
Reverea, Yona Kaloniga, Uidi Italenga, Jehovah Charena, Yadago. Kuno saranga uturi kinagori. Bobo na matamu na, bobo binakanikuha. Worship ta kama na turanga. Pero sulit sa tiyo na lumuti ni Klo, pero nakasilew. Bobo binakanikuha. Ito na share ni Matatamo. Ke mami na kawin dai. Mami ngandre bike munichi ko ngana kelu. Mikelani sabo le katina na singa. Unini le sumai na lubini tura. Kau tiki mami na lomani bai ni mami bakarau. Wara katiko na nomoni singa tali oya. Iki mnabi tata kina kiki muni. Ni bakar korok te kina kelu na bongin dai. Masuk na tamu ni Yesus Kristo na ibang bulan dina. Daw loloma doon-doon nga. Kami sumutan na kami na inday. Aw na numantingan de sana tindi na luto na nagusapon na uot siya. Sa tarong yung oras din, na puno utali. Iyo. Kaya makarami na katami puno utali. Una punaw. Na wala ito. Wasendua. Tiki na ngai lima e tuku na tiki no paula vita ito endo na itutuku. Wangona kena ronga wa laivi ko mai kriti. Mo bakan tuntunu taka na vei ka sabo. Ka molesia na ital-talanga si kina vei koreandua. Me baka ka usaba ka rota vei ko. For this reason I left you in Crete, that you may set in order the things are lacking and appoint elders into every city as I commanded you.
Dona dharobongo taito na ngone susu. Wakayalo nei Paula. Na dharobongo a mbuta kodiko e dona ngone o Onismo. Ngai via wakambo mula teiko ngai volo tiko mo Paula. Ngai tuna koe vi taito na ngone ngori o Onismo sa susungi koe me luvengu. Kia dona ka atau rawi ko ngai lako ani. Mulai soma. Iyo sing tonton me soma mulai tani o yau talanga o tuberiko teito. Sangai talai teito sombo Paula i kriti na korongo awakai tiu virne singalebu na puno invent tagi kina na bosango na democracy. Ko tostiki kino vura na ngau nongo. E tolo na Greek philosopher rato wa bulia na lawango kamuria tiko na vura na ngau nongo. Kabaka bimbi tagi kina na dontonu ni tamata yo the human rights. Goka e rato yabutaka e na bosango na demonic movement. Ani dalako tiko na ngau ni democracy sa kau asara na nonton dontonu. Yang tambula tinggo e nambula ni mate ni tuni kalau. Demokrasi na tosa ni vura. Kau sakai tiko na singalebu na waiwai ni na motoka ni vivi baka waiwai. Ni sanga na waiwai sanga ni vivi na motoka. Ia na demokrasi talanga e tiko na kena waiwai. Watoka tiko the fuel of democracy is corruption. Na sanga ni dua na vura sana mate ni tu e tosa na demokrasi me yalikina na wasango na corruption. Ningai tala tiko Paulo viteito me lako sombi kriti, ngai tuna ko e duanga na vuna, au talaiko kene kriti mo lai pakatontonu taka, kapaka vinakataka na kasamo. I sent you in Crete to set in order the things are lacking. Gona bosa e vaka kina na democracy mo tiko na loma nimbai ni lacking. Sanga ni o yado sarakina. Na kau ni democracy ni kuwa, e na wakavuna na tamatalotu, me malele kina democracy, me sanga ni adobarao na order, e vina kata na kalo. God is a God of order, and He ordained everything to be in order. Na vina kata mo mai lako bate kina kalo, mo lako e na order na kalo. Sanga ni order ni vura. Sa tega muna compromise. Na loma nimbai ni lotu yung indai. O na rani o wakila. Ni sa senga tiko ni yado. Na kao ngandreba may buwa na klo. Baleta. Ni o sa lako tiko na lawa ni democracy. O may bunaw i Wellington bekan to singa su. Ukla 1998. Ayin do na marama. Liulin do na matalotu. Watina talanga ayin do na marama. Rawi luta katun do na matalotu. Rovitoria ni waka viotini wa maramu rua lindambe ko ya eleo virau lindirimo general superintendent eleo talanga tu na virne baba koso e tambu nei bala da e taranga because of the democracy, the human rights. Ko ya sa tostuki na lote na ngaune ni kuwa au waka masutiko lako ya na order na kalo. Asing tonton me uno talo sana no monu sa uno to sa ti marro ti na no mongu. Me ro ni wakoti na vida na mada orto sa ambito tu na ital tala. Mai kanda vo uno ti ngake na ngai ofalele na system. Au sa ti dia tal ngai ke na lot sembi tu irna na program tal. Au sa ka vira sing so tin bimbivio na program bimbivio na domongu me ka kun ronga. Ia ni satu ni tale me una o kila ni haba ka una na kilo. Deoreira sa tege mo compromise tigo ni kuwa e na lawa ni demokrasi. Então no mala tigo burubura. Kwa ngane ngula dava ni nambiu na burubura. Enda na lago ikia. E na bosa ngani kalo. Lebo na bifondo ubela ko kina na besa burubura. Sa tobole ka tuna bango karken mo bitu tuna polo bitito na kaungo talai ko kene kriti. Mulai bakat tonu taka ka bakabina kataka na kasavo. Ngai tambagir ni tal. I sent you in Crete to set in order the things are lacking.
and ordain pastors into every city as I commanded you. And a second iba imbale na tala ke second ibina kana order ni kalo na loma ni sunglut. Donaka na kalo ya ko to stinga na order ngaba kalo. Second ito so ko na second na moidi ko na kalo na lawa ni burura. Na burura nga me taka taki ko. Eno na lawa na kalo. Sa sina isar na loma ni vei valoto de besa burura na result nga salala. Ang kaya ni Englandi sa sali may wikito tolu nan rau ona sanga bul kabana balini lotu. Tolu nan rau ona sanga bul kaba. Sa botalangan do mesa dongan si kantor bulutu. Tolu nan rau ona sanga bul kalimanesi. Saralala tu na kovela tain tamani valotu lelebu. Salala mbaleta ni asanga ni tauri na oda ni kalo. Kaya ni na italtala ni vima matalotu. Ni tobo lemo ni na lako na nona oda na bura-bura. Democracy na lala no muni valotu. Kata na kalo na sini biya bakatawan na na vale. Susunga na tamata dalata na bula tau mundo. Bula tau mundo na raunga. Na nona mate ni tunga na kalo. Na bosa nga na kalo. Au reida tu na iwola na iteito. Tamata kau na tamata ngopola. Tamata ni kalo ngopola. Susunga ito na tamata nganga. Ngai teste ko amanta ngavi onismo. Balete ni ambuta ko onismo ngai ndro. Ngai dono magi paula. Ngai susungi ko paula bayal. Talai ko elis talai onismo. Tuna ko ya. Sau talai onismo ni ngori. Ia testa ngana na oda na loma ni bai ni kalo. Sera no zaka bina ka vira zaka salviko. Loma ni ruka kiko. Ana na oda na kalo. Ngai fingo mo onismo. No taito. Na ngau sa raiva ki no paula. Ni sa lako rawe na oda ya taito. Sangai talai ko ekriti. Nei wantan tono taka. Na bai kasa. Ia na lenga. Nei saula. Ni atiko na oda na kalo. Ngai buto dala tanga vale leo koe. O saula talai rorawa na 99.9%. Ngai dala tanga na order ni kalo 0.1%. Kau tu tani biko na throne na kalo. Bulia talento na tui. Hea na kasaya da tio na ngone ni koa. Na lenga nei raitieli. Sabonga e rua na kilomita merito yave pedilema na korone Tsekope so na korone Israeli. Mukete lebutu. Be pensamini. Bonga e rua na kilomita sudo pensamini. Sa lutura mai tu mo pensamini. Ke pakamati ritiel na kalo. Bale tau. Na bono pedilema na bono e tiko kina na oda ni kalo. Raida manda na kaula ko ruma tiko. Sanga ni thunrubi ko na kalo. Tu na kona cerma yang dua tini karua ya wana no batu ngana no bos mano bakai dora. So na ngau na numa ni salo tu tiko. Hundolu na turanga na marama biti na bese burubura era kabiao sin madala na daba elenga. Au salo tu tiko uta kabatingo songa na kailenga. Baleta usanga ni so tabatiko naka au nama katiko. Viau e vio ne ambaki. No kuntau ni vi bakalotu taki. Au sanga sarga ni so tabarao na kau vuna utakatiko. Maleta vuna utaka au sanga ni tiko na oda ni kalo. Vio na maki. Dona singa kero vangaranga in duangana sendi. Duangana sendi ki rendini. Kero si tiko me nabuang. Kasi uli tiko me nabuang rendini. Au tiko na matai valo isua. Me duangana sendi me rendirau tanongku i vondo. Me ulako isua. Sesarani kuinan dona sendi. Ia na tuku tutu ni vuna usa kapantombula. Na tarumbula revivian na temata. Ia koe vuna utiko. Sanga ni onti ko na oda na kalo. O kai virendi ni sarota. Au sana tombalenga. Punong ang kay matikinan to na sente au kay bondo. O tulang mena tombale mena abo. Hato mena meli anto na korro. Asa via. Wala ka ni chini bata na kilomita si walin rosa ulo. May tatar basikia. Ano ko binray ba? Bide kay suba. Se botingan anto na sente. Okay. Lako tulatal man tombale. Sabola ni may mama o subo nabwa sangke matikia nandona sede au sambuno binakasananga
Ni o thalata na oda ni kalau ngo na pura-pura ni otha, na pura-pura ni ndrendre, na pura-pura ni whakaloloma. Bala to seka ni tiko na oda na kalau. O seka ni vuna utaka tungo ndona ka o seka ni kila, o vuna utaka ndona ka ayado tiko via. Whakaloloma na mbula, ni thalata na oda na kalau. Ibi na oda na kalau ni taltala, ngo nga na oda na kalau. Nambuli di pura-pura ngo ka rambuli nga na oda nga na kalau. Then God said, let there be light. There was light. E laka tingo nga na bosi ni kalau, ramuria kede tu na oda. Hira kede na kambula tutoko. Yo kede na number 2. Sawa kaya lo manda tigo na ngonongo. Kaya tu na ngonongo ya. Nandun ni tamatala ko matingo na ngona. Pali buta ki cuma ni bal da mata tigo na lo maya. E batarana kalau mi dua talman da weekend na vunau. E na mbonga ni singa da indai. Tuna tiko Paula be taito. For this reason I sent you in Crete to set in order the things are lacking. And ordain pastors into every city as I commanded you. God order qualified kina, the qualification of a Christian to be in order. Wala ko tika na order na kalau. Nangerai na kabina. Kaya ni nabiokani. Kaya tiki buna ni kwa. Matalotu da mga olewena. Mo baka iyo nga madakawa na kaya vina kata na kalau. Reida na pole yapu kuki. Senga ni sena lolo, senga ni buwan na vaini. Senga na kakana na were, senga ni suto na bulu makau kena sipi. Tuku na vango ka, apu kuki nda reki tagi chong mandanga. Reki ala kumay na buwan ni alotamu. The joy of the Lord. The fruit of the Holy Spirit, love, peace, joy. Kaya tuno ko reki tagi chong, sabi ka ko, ndalante yan na oda na kalo. Ko na kay kotikan tatake na beti na bevere. Kuno mambalabuta ka nandre. Kuno mambalabuta ka na bidalati. Baka iyo nga mo, dabu kalawa, na po sinikalo. Doon na ito basi may rewa, matanggali may rewa, na rewa development company. So ikaw manisang berisyo sa at ko ng basya. Basya ito, kaya pala ito yung muribango, ntamay ngay. Hanta po ito nga ng basya, nangay. Talagang nga na oda na kalo. Nang basya talaga ni natuita, kaya kunin mo ito kina. Notong basya na yatulaw. Pala ito kay muri. Medai afika nga. Kundi taka fika ni ola ko batigi na kalo. Yoro namba sero sa kat ni tangi ruwa. Pasa sibia talangkai sa sibia talna fika. Tara huti roro birao. Rosa kadem. Melata ni senga ana oda ni kalo. Kaya na biyo ka ngona kada kabatigo na bunida. Me kako ninda muria na bosa ni kalo. Mendam bula takatunga entonam bula entalonga binakatunga bikenda. Ana talata kina na bika bibinaka. E bagarota kana kalo. Kalile bu bagarota katuna kalo bikenda. E na beisinga. Singa ni bimata beisinga entu dua. E barota to kana kabu bo bibinaka embaletiko. Hentina. Daka si segre o sa roso bul kawol lembengo. Ngusing daka. Redini resign mai. Ula ko buli Malaysia sa takataka tiko randini se putu na nito ndina univale walu sanga bulu lundulu sa ente ito kanan lungu ni sa takataka tiko randini ro isong mutiko nandinaw uli sumay Malaysia sa tunok na good news eta ba nunu mundin to sa somo nandinaw tunok ka sapo sibyo na kalo musa resign ha ngo yaki resign sapo sibyo na kalo untor sa resign kira ngai la ko mai na no loma nimbai na kalo na vakathingu mandanga e suli tu kia ndona tamani isa ulivu ya na vakathingu e suli tu na kalo e kene karua nona sa nona na kalo na idolo dola so mi keda nandinao sa free tu na vale aniko amai bia boli ndona turanga ni China balata it's a free land ke ndona vale tin kalima na kena rumo bal tambarua atigu ke ni sugulo tu me rewasa na vale ya boleh nak kait China ame 2.8 million. Na bala nga, akiro boleh nga na walu sa ulundul. O kasi asang gobernador to na lubingo. Tora ka na kalo. No na viva kalo nga tataki. Pe kabi binaka. Era ninto lawa na kena katumba. E anaka
Valuta ki no paula, me talai teitoi kia, balata me counter-taki na spirit of democracy. Kala ka na buru ni ko. Kaua, taya bataki, taya mena marama mai viti, balata na nonra dodonu wakatakira. Rataya me talaga, na bakasali leo me Amerika. Nonra dodonu. Sa donu kere tiko ya zala ina loma nimbai ni oda ni kalau. Heo na kai kavivi au kina na kalau, me kauti ko tani mai eli. Saya talindona ka. Na reve kini to mission statement. La politika ira me lalo eli me sine nga na mbula tau mundo. Seng sotini bimbi au na matalotu da bole luena. Seng gara-gara ni kalau da bole gara kalau kina. Na kanga bimbi au mo tiko na oda ni kalau me ronga na tawui. Rau sota kai tisu me lai tebuki na ivola ni mbula me rongo ki ana damu. Kai tiko malakai o te mantana ya tende na singa ni nona le sumai. Ana bakana nona buko anga na tau sabu kola, bakana nona sobu na tau sabu isu. Na sobu e vina katanga na sabu sawa. Na buko anga ni kola vina katanga the pure gold. Na le sumai ni tisu sega ni mai reida ko na gasile usi taltala. Ko mai reida ngana sabu sawa. Na sabu sawa ya na nona oda ngana kalo. Patal no vambala utaka. Na lau ngā vei tisu, tui ki ana mbula na binaka. Pei wakalo ngā tataki. Pei kale leo. O le ndola matana po lilo tu Iraki. Kero lako mataki randini. Kero sa ayado tu Australia. Sa kero tu na matani immigration. Guri ni senga ni tuki tu nongu visa. Kero sa tu Australia. Senga ni tuki tu nongu visa. Kero dini sabado. Sa longa. Longa ni wamengo kan immigration officer. Hey, good morning. Oh, good morning, sir. How are you? I'm good. Spell to kamo ko tuki. Kero laman Sydney. Kero ni Singapore. Kero sangay lautale. Bukan mai Sydney. I Singapore sangay Dubai. Angay yaday papulani. Kero sa ristu may nandola palilotu. May Dubai sa tarobi kiawayo. Tu naman ko korto. Iko sa singla ko Australia. Baleta. Reda na stamba tulo mo guru sangay sorto ko Australia. Sangay tu no mo visa. Sangay lako tunga mo Australia na pita na singa Saudi. Serto tu na tunga mo ka ko ni bondo sa pa ni kondo na turani balangi. Na damelenga. Ngona mata sarangani maten tu Australia i Dubai. Turo to saka tu na visa. Lebi ko ngamelako. Au tiku nga na oda na kalo. Na lawa ni bura-bura gai kontrol taka na oda mai lo malangi. Kila juga ni rawat na kalo ya me kontrol taka na lawa. Na lawa ni bura-bura sa baka pitu taki na kata-kata ni mbuka kayo na bunesa. Kala taki rotolo man ni mbuka. Landene asa tu mai ka na oda mai lo malangi. Tau na tunga na mbuka gai zero hit taka na mbuka ya na kalo. Retunga na pera se don retunga na kena kau ni ame. Ya se tu na kena kata-kata. Kata-kata ni Eli sa kau kosar tiko ni kuah. Yang na rin baka malumu tayo tiko na oda ni kalo. Ngai rayo na bukan na se retu sa tombal tu. Hey, retu sa sini le tolu tombalata na lobo. Sianga, iyo kemudi na tu ya tolu. Ngor tu sa leva. Na keni ka ba sa baka ni rai ni lubi ni kalo. Totoka na keni ba balai ngon sando tuku na tiko. The form of the fourth man is like the son of the living God. Tu no kono bosa form. Ni utore ndo na tiki ni pepa. Me ukolo taka na loma ni mbuka wanga. Kono lai deform. Ana kauko ni mbuka wanga. Me ale na kena rei hula. Me ale na kena shape. Me kuni kila isaranti ni pepa. Ana power ni ame. Me deform na tiki ni pepa ngo. E na bono me tutono me lai deform kina na kai kolo taka ni kina. Kai form da ke ndua. Ko ngai no na oda. Form ngai na loma ni ame. Ngai kauta tani kele na kai nende mkonesa na kere to ibesu. To ngai petrol wa bo kitu na loma ni ame. Ni ola kana na oda na klo na be ndendre kele ana bono ni nomu waka fancy. Bosoto ni saba baranda nia. Yega senga na oda. Sindo na ndendre ona senga ndrania. O fancy lo me ani ona. La ko tunga vi kona tumbuda ke no baka sama la subu leuni ak ni burro. Kama do na le tolu do la ko mai tumbar to ya mai tumba. Senga mandanga ni mboi biro to na mboi ni mbuka.
se kama into na vutsine ona. Kila ne ola kana na oda na kalau, sengan into na pawan di bura-bura ngoka. Ena bakalolo matakiko. Tinga kina na blessing. Ni ola, tunda tiko paula. For this reason I sent you in Crete, to set in order the things are lacking. Na bura-bura na democracy, na kauti ko kina leka, buo-buo leka saranga. Laka mento na lumeni soti atung na biko na le reni ngani manda asutu tiko balimbula. Atu na manda si wata turun bitin rumulu winaka. La mena ngone ngo mai reni kai ngone tamu winaka. Na luwe ngane na. Le sino ka taring ko tinana. Wata ngone. Ngai sanga ko me fakasama ta ka me famadala ta ka wala na ngone tamu winaka ngo. Hawan tu, kamu tiran, apa? Tapi mati, isi sangat kau me baka sama tak me bawa madal tak nak kini rirai. Apa pun minggu ya tapi lang, siang, itu lang. Apa pun nongon. Nah, wong Indo ni minit merea. Jangan na leki. Saya sar ni rea, anak kendam namanya. Nah, wong Indo ni minit merea. Membalik santam tamu fina saranga. Ya na kalau na beta kabutonga, butingan na lo manimba ini lek. Mo ya tingan na lo manimba ini wiso. Paso kami ti hai. Kito gelako kito le interview na post ya. Ale li short list ki foi le tolu. Le lako tale kiro le voi le rua. O te seranga gai nona wiso. Lacking. Laka tona interview ni tona mandia ni rarani wanga buka inandi. Tongga laka na to sala short list tak sa foi leto lu ruo baka masters dua form 5 ya ko form 5 e tal lang mana panel ni be interview tagia ser tongga dur rongai tongga dur tunga na leto lu santu si mai ko ya cemen tigo ni panel ya ser tongga dur tunga ni santu si ko na form 5 that's the right man for the job lu to na masters tulu da na form 5 Malah tahu, tiga kalau menona oda nak kalau. Dona kanon rau no baka masa saya. Kirau bakroi, kau esok ni bakroi, kau form 5. Kau siapa? Kau keve tahu tunga wana kalau. Kalau sih kita katakan batang yang dibuli, saya no musik ni baka pepa. Kau katakan ngani o tiga kalau menona oda nak kalau. No salah kau ilo maya na puno rau dua. Nimbula. Utal nota ketika nembelap. Angge apelita kan tonu application ni loan 1 FDB. Apelenga ni tolong dulu. Singa 5 approve. Singa 5 nga. Olo kan mulai senta katun tal moro ton FDB. Sa solibi ko tolong raw basang mul kali manundul. Hey, apelita nga tolong raw nundul. Iyo. Don raw basang mul kali manundul na somo na maten tu. Iko so mga ron nundul. O kilati ko, ni dua tala na may so mga ron nundul ya. Katar kalau si, tigo nga na oda na kalau. Tigo nga na oda na kalau. Na milioni esanga ni kani ruan na mbaki. Ka nga ni dua na mbaki. Katal nga ni dua na singa. Ena lo mga na oda na kalau. Sing ni rendre wana kalau. Iko rin na tamataba kalau nga tataki. Kasaba ka tulaw nga ni ko. Iko nga mamalabuta ka tiko no musanga ni bless taki. Lo malangi sare itu, sore tu kaya, au nawara kemantan kalau na ngauna, sini tu wawa ko ya, muritiko, wawa nga ko eliu, iko mawara kana kalau iko muritiko, eliu tiko na kalau ko sawara iko makau tumai, sini sawara kena otimu tiko saliu ko ya, iko ngai sawara ko tiko manda se saliu tu ya ko ya, iko kana maruan tiko. Kalau sa waregi ko makautu, kakek baleti ko sa matai lalai oti tu, nimber nimbuli obor-obora. Kami binakan bekali lewu, bakal ngatakin na nimbula na kalau. Tu nanti ko polo bita ito, na kango talay ko kina. For this reason, I sent you in Crete to set in order the things are lacking. Kalau tiko manalaw ni obor-obora, kalau tiko manalaw ni tandun ni tamata. Lako nga ina na oda na klo. Mala tana tapa. Na sinraw ni na lako na lo manimba ni klo. Mengayo lako na bula baka bura. Tuna tiko na bola tamu ya. Kusaka utitiko. Kay bang ko kotson beloved. You are from God.
Greater is who is in you than who is in the world. Nio lako tiko mo kila aiko mai buana. Kala oiko tamatan dua tani. Sega nio toto bata kei ratu ena wurowurongoka. Kato toka. Na loma ni mai na kalu enda sarongo de tiko ya. Tuki na beka kete baleti kanda. Sega ni tuki mo kaku no muria. Sega na daga tiko wurowura. Kakuanga ni control taki ko na democracy. E ado tu ena ngau nenda inda. Nona kawa loma. Ninda mbula tiko ena oda ni wurowurongo. Sa kau ko sara. Tarai viti tungo sanga i whakatomo mbula. Irana ngone ratungo mai viti. Ta leve talang kasini wuli. Walolomo irana kasini wuli. Doa matanga i vinti ka indua. E asa totongi tagi saranga. Lau vinti nganan talingana. Araka saya tu saranga i. Mikso mburu lama ni kore ni wuli. Na maruana. Ta lako waka vitali. Madadao. E sangai me marroi. Na demokrasi. Angkai wakabuna nga. Na levo ni lenga. Tuna bangga na turanga ke savia muriau, makaku ni muria na lamam. Tolata na mukobila tai, muriau. Sengani rana na muria na lamam na lakongo, mo na muria na kai vina kata na kalo. Wei kale levo vivina ka, ena takaba na kalo gina nombula. Ini dala ko tuna na oda na kalo santo na kakabi kamida. Awala ko tiko mulai bibalo teki obalau sana rongodo tini tal nongo ngai seberu wa moto kaya lo kaya usamber tu lima nakalo kami bukan nongo bukan lima nakalo kaya usi tinga na wabu ina usuri osaka tinga cisu arbari deu tinga man rebenteksi ya dan airport tu saka ningoli be ile buka sabu ko tinongo buka ile buka ni samber awle isongote tinga tono bibalo teki ile buka rotoka na wanga buka ile buka nduanga sabu ka oti o kai ni virtu ona lai songote ti kontona bi valuta ki lebuka ratona no mantigo pakali rato sia barran talingangu mai kito ko zurna bonon tombi ke na katu me potona onga buka kito zurika to du sina rara onga buka raida sinto talonga buka kel tungo rato du sar tunga ba ya sabu ke listal tingo me na onga buka me lebuka mai ro du sia o mai pailate me bondani rato sa fiti bakane kama me bondo awa mo somo roma dan no tikite somo na tikite o bondo sale iado i lebuka sanga i kurre to pailate e vado pailate o sin que la nada bu listal ni kina okay pailate ke sin lisenia ke mdo do se buka tsungango malata na lava ni satu kunorto ni sabu ko tinonga buka ya utiko na oda na klo na kau bau de burra na bau de tiko na klo mai lo malangi au na lako ile buka mo le songota na bibalo tai ya na oda na klo ngai taka tai ko na klo me bisa utaka na bakasa mani pailate me da uri listal tu mane pot ana kai rene rawata na klo se be revisa na nom klo au ni talo na taka bi ko milioni na italo no pa salim sa burle amba ke no ngo morijisu o betu na viko la ngama ina na sana na kalo me ra roki no mumbule na ndele ni burongo ni la kono na sana na kalo kake de rawa tu no polo fil pai vatin ka tol au rawata na kake de nga ana bui kristo ko sava ko ko te ya ni la kono na sana to toka nei la ko to la de mena worship team kila sana ngai ready mbakana ti randin hari ni nati Maka samo de taloro dine. O sábado lo vengo. Porque la neo sábado, vino vale una bien grave. Ako angore. Yo. O tingo tu na tabula kando na tamani kana ngulungula wa itame. Ngulungulango. Simada la que ni barao. Kita uti ko mai sai nai. Tu nanto na derbo ni kana mai da konravi. Ai ke sembul kento ke kamanda kai anto no kai. Kela na cake mix o mix takanga bitanga na tray baka o ida ta kasala ko sing tan na ka mix tak. Ngai muto mai bango sa kau. Awen go kai. Na bango tu no ko si oni. Kaya nang gulung-gula tu na sa tawa ni kuwa, o nang kaili kila na edana, ni o sa katia. Siyang gulung-gula, siyang gula berjamun. Do virau ya,
Ona nge o vakira. Tu taka batake no matanga indai, na kavenda indai. Sa tava vikenda na songoni. Lago ni koa. Tu ita kata kata ki koenga. Tu tukuna tu na poso me na koran tu itakena. Iko nga takabanga na kamono binaka kina. Kalau na bless taka no muni mbula. Wakaro kata no muni matabu bali. Na tola bavike muni na vikatumba. Sito na tamata na sumaka. O na tamamu o koea. Kake de nona e nomu. Kua ni ayala leilai. E control tiko na kalo. E nandela ni burongo. Tarongota tu na ibola tambu. Na kaya tukuna na tamata ni kalo. We nepo konesa Taniala. Taniala kabango ko we nepo konesa. Mo kilani ko nepo konesa. Ni se baka tula watu ngana kalo na mata ni tu ni tamata. Nepo konesa tukuna na buro tu doko. Control tiko na tamandaru. Non daru kalo. Lako ngana non oda, ena binaka na bika keve. Sere worship team. Momo na matam. Binaka, Jisu. Ala taki ko bua. Jisu. Lako ena non ya sana. Sutabia iubakasa. Etina. Kaya sutabiko. Wali nilega kedega Jisu menogu Naka Jisu Ena rao na kakele Ena tanola na katumba Ona ngaga ena ibalu Ena vivibi koma ena blessings Tiko kaya na order Satabia iubakasa kagara Naka Jisu Kemanina no mani vosa irke der lako mai biau ona sangatali ni kai leivira mer lako tu bakal lubi ali ni ko ni sataman ra er salu be muni oni sanon klo er sanon muni tamata ni sanon ra ibakatawa er sasipi ni no muni lom ni bai non ra ibalu ke de sanon muni anon ra no muni ganga non ra idolo tu doko sanon muni non no muni bagadi oni sali ucoba sama ni sali tolo lava na bikatu babibinak wala tadi aga muni talanga ucoba saire na do bi barau tak ya muni oya panisa na batu di bibuki buke ira bagarau takira tuko na vira turanga ni kantina non la ko mai bekke muni na boge dai bakal matataka non rembula non ribu-ribu rimbula non rekawa, non matabu vale, non robi mataka, merakaya turanga, nakaya o tebita, no gubinaka, abunga may bike mani. Bakal watan rotumula na ital-talangasi ni Sulani, tal-tala, ni tal-talangasi ni Biwaswasi, na walebu, na isaw lebu ni Kairasuma, non ralako may may karabi kaya mani na lomani tulo ni Singa, na walebu turanga, ni kalo do bi so mi bakta do. Makan raw takalis vira tapi kair saba kaya ngata kamay kuno rala ko may beke mani bakal ko tataka na bibu wala ba Kristo tingin niya ko Kristo mentua na yamba kibinaka ini Islandi tapi kau ni na bakay dora na bi matalotu
Merakila ni uni tamanra. Merakila telenga ni uni nonra kelo. Bakal wata takan no tumbula ne waswase o Christchurch. Ramai onga tiga na bingarabi. Mami na seka ni na baka buli di kemuni. Ni akai satu tibi ona kami usulia. Mana tamatayan dua bakal non rival bala. Bakal wata tagir na barro tiga mai na besai biti. Besai bura-bura. Mami seka biakan ni birai bakayango. Yo kemuni na kalau ni biasa na kena nga. Stawira na bika kena ragan reba. Merbandai takat tiga turangan ni kandi na nomoni loma ni bayi na kalau. Umbira tiga na nomoni indra ni laka lesu di kuah. Reado bulan non rabi bala. Nilai mo de mata kiki mami. Ibagan rati kiki mami bula kete ni mataka. Kim na karabi kemu ni toman tadi berding karabi na itabi. Di santu ikari kiki mami kina. Pinakawali usar nomoni rumah tanah ni mami masuk. Mami balik siya na baka binibinakan na langin-langin na bebere kena tokai. Nomoni nga na kalau. May masya na tamu ni Jisu na iba kamulan din ang loloma doon nga. Amen. Ikim keren nung niloloma loloma ay Jisu na bakatingo ni Allah tamu na imamintigo ni kuha ni mataka na bingaw na keda nga kakosar nga ni mundo. Amen. Aso katigo bikanta na lotu bakalong at tekya manina kalo waswasi unalako ni kina na laisota ni kina tanang kay may sota talike na yote tinimbongi ni bere ni ungai lako tuibiti unang galito ko na nanong niloloma na kay ni usilati akalong atek kada wata na kalo.